Die Vollidioten. Wieso hör ich min selber? Einen wunderschönen guten Abend an euch alle an diesem, ja, so mittelmäßig schönen Montag, dät ich sagen. Warum mittelmäßig? Ja mei, weil's halt nun mal ein Montag is. Und der Anfang von der Woch is einfach immer Hurensohn. Uhrensohn, Kinder. Uhrensohn. Habedere miteinander an dieser Stelle. Wir schauen mal aus. Ja, 200 Leute, bevor ich überhaupt komm. Es werden halt einfach wirklich jeder. Herr Oberlandler, hoppala, Entschuldigung. Vergelt's Gott für einen Euro. Heit müsst ihr ein wenig nachsichtig mit mir sein. Ich bin viel weniger heiser, wie ich das gemeint hätt. Aber ich muss die ganze Zeit koppen. Ich sag, ich glaub, ich hab am Wochenende 14 Gin Tonics zu viel getrunken. Oder waren's doch 17, ich weiß nicht mehr, scheißegal. Habe die Ehre an den 60er-Fan, an den Michi, an den Pixel, an den Julian, an den Black Gamer, an den irgendein Mensch, an This is Sammy, an den Z123, an die Shiba, an den Roman, an den Bastian, an den MTV, an den Schalletz, an den Herrn Sänger, an den Bernie, an den Spezi, an den 60er-Fan, an die Andrea. Wen haben wir da noch? An den Lomi Dettel, an den Timo, an den, was haben wir da? Ich kann's nicht lesen. Jetzt bleibt der Chat wieder kurz hängen, weil wieder alle gleichzeitig dritt schreiben. Und wen haben wir da? An den Herrn Statzl, an den Trona, Special Greets an alle Twitch-Zuschauer an dieser Stelle. Wen haben wir da sonst noch so? Den Herrn Falkenreiter, It's Just a Creeper, der Herr Woiner, der Herr Zwack, der Herr Timo. Vergelt's Gott für Florian, für dein Zwickel. Ja, wir schauen mal aus. Keine Ahnung. Was soll ich jetzt da sagen dazu? Habt ihr Bock? Habt ihr Bock? Was denn? Ich bin ganz ehrlich, ich bin immer so ehrlich, wie ich noch grad irgendwie kann. Ich bin mir nicht ganz sicher, ob ich Bock hab. Weil am Freitag, das war irgendwie nix, das war irgendwie nix, tut mir auch ein bissel leid. Ja, Metro an sich, geiles Spiel, aber passt nicht in den Stream rein. Ich mag jetzt nicht noch mehr erklären, warum und weshalb und überhaupt. Lucky44, vergelt's Gott für den Zwickel und ein Servus zurück. Ja, keine Ahnung. Da hab ich mir gedacht, weißt was? Backelt mir wie Sau aus. Dät man sonst. Für die Leute, die nicht wissen, was Visage ist. Alter! Herr Oberlandler Geilbuffet! Montag is immer ein Schmonzesburger. Merci. Merci. Was, am Montag is immer ein Schmonzesburger. Herr Eder van der Horn, vergelt's Gott. Hab des nur vergessen. Schaust nur ganz knusprig aus. Ich schau knusprig aus. Ja, also, jetzt die Soldering Pump. Merci für deine Mitgliedschaft, Herr Soldering Pump. Warst du nicht schon Mitglied? Bitte, weiß ich nicht, wie du das tust, aber vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft. Lieber Chat, ihr wisst, was das heißt. Einmal ein Habedere für den Herrn The Soldering Pump. Ein Habedere, Mister Pump. Das möcht ich lesen im Chat. So schaut's nämlich aus. Vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft an dieser Stelle. Vergelt's Gott für all eure Mitgliedschaften. Ja, ist ja gut jetzt. Herr Anderster! Das ist einfach jedes Mal dasselbe. Herr Trolloc, vergelt's Gott für deinen Fünfer. Herr Anderster 93, vergelt's Gott für deine Vollbier-Squad-Mitgliedschaft. Bitte einmal eskalieren im Chat. Rein damit, rein, rein, rein. Merci, merci, merci. Ist gut, ist gut. Ich hab extra Donations leiser gemacht. Herr Hippe! Ich hab immer noch Bock auf dich. Der Herr Hippe hat immer noch Bock auf mich. Aber mittlerweile schon ziemlich lang. Mittlerweile schon ziemlich. Ist ja gut jetzt! Ja, gut, dass ich die Vorleserei ausgeschaltet hab. Jetzt kann ich nämlich gar nichts mehr lesen. Doch, Herr Feuerwehr, Mister Feucht, auf geht's! Ja, wart, wir haben noch 5 Minuten 30 Sekunden. Haben wir noch gemütlich. So, damit ihr ebenfalls, wie soll ich denn sagen, Visage, war bei Visage stehen geblieben. Visage ist ein reines Horrorspiel, okay? Ich hab bloß einen Trailer gesehen und hab vielleicht einmal schnell am Anfang 10 Sekunden gespielt, um zu schauen, wie es denn ist und wie es ausschauen soll. Warum schneidet's mir da oben meinen Kopf ab? Warum? Warum? Muss ich mich doch wieder größer machen. Was ist denn los mit dir? Mister Elias! Mister McFly! Mister McFly! Mister McFly! Okay, so heiser bin ich doch gar nicht, stell ich grad fest. Vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft im Vollbier-Squad. Und einmal Chat, habe die Ehre, Mister Elias. Top Meep. Was ist nicht einmal ein Mobb Deep? Vergelt's Gott für deine Treue. Salzburg ist komplett weiß-violett, fuck RB. Was? Ich weiß net, wen du meinst damit, aber das is okay. Mister Lukas Hitz. HBDRRRT, du alte Schwart-DDN. Du alte Schwart-DDN. Vergelt's Gott für dein Fünfer, Herr Hitz, an dieser Stelle. So. Herr Kober, vergelt's Gott für den Fünfer. Der Alter bleibt geschmeidig. Ja, ja, das glaub ich, is in 4 Minuten 20 Sekunden is das vorbei. Also nochmal. Reines Horrorspiel. Vergelt's Gott, Leit, vergelt's Gott, Leit, vergelt's Gott, Leit, an jeden Einzelnen. Is ja gut jetzt. Herr Oliver Alpha. Servus, Birger, alles klar bei dir? Wie war dei Wochenende? 4 Promille irgendwo da und speien bis um 7 in der Früh. Ich hab viel gezockt und mit 2 Minuten gehabt, bei Metro Exodus fertig worden. Fertig worden schon. Das ganze Wochenende durchgesuchtelt, Alter. Kruzifix. Ja, ich hab noch net recht viel weitergespielt, muss ich ganz ehrlich sagen. Werd ich aber noch nachholen. Versprochen. Aber net im Stream, das haben wir am Freitag gespannt. Vergelt's Gott für den Zwickel. So, Visage, macht's euer Licht aus, draht's den Ton auf, holt's euch was zum Trinken, lehnt's euch zurück. Vielleicht geht's euch dann ansatzweise so wie mir. Und jetzt merk ich schon, ich bin jetzt schon ein bissel heiser. Das ist ein bissel anstrengend. Das ist jetzt schon ein bissel anstrengend. Ich hätt heut net streamen sollen, aber was tut man nicht alles? Mister Anonymous, vergelt's Gott für den Zwickel und ein Servus zurück mit Daumen nach oben, helle Hautfarbe. Glaub ich, darf jetzt normalerweise die Tussi vorlesen. So, tja, wie schauen wir aus? Ja, 800 Leit. Ja, warum nicht? Völliger Irrsinn. Ich hab eigentlich gemeint, dass das Resident Evil zugute, wie soll ich sagen, zugute zu schreiben ist. Mister Eder van der Horn, zuerst einmal Tetris. Ja, das werden wir danach wahrscheinlich dann tun. Das werden wir danach dann erst einmal tun, weil Tetris, na, na, na. Nein, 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 nicht der Herr Kreuzbot schon wieder. Stop it. Sorry, ich hab das nicht, da muss sich keiner entschuldigen. Wieso liest jetzt die Frau das nicht vor? Da muss ich vorlesen. Herr Kreuzbot, vergelt's Gott für den Zehner. Lucky, vergelt's Gott für den Zwickel. Sorry, ich hab's letztes Mal nicht geschafft, hab Alkohol konsumieren müssen und hab kein Internet nicht gehabt. Weiß jetzt nicht, was das eine mit dem anderen zu tun hat, aber es ist ja wurscht. Heut bin ich dafür wieder voll dabei, kauft euch ein bissel Bier drum. Hört jetzt auf mit eiern Zehner umeinander zum Schmeißen, Grütze, Nullfeier, Himmi, Sakko, Sakko. Ja, scheiß auf Sakkos. Warum nicht? Nächstes Mal über Sakko. So, wie lang haben wir noch? 2,5 Minuten. Ich sag's euch ganz ehrlich, ich bereu's jetzt schon, dass ich das tue, weil ich glaub, dass das Spiel ganz furchtbar schlimm wird. Es wird einfach ganz furchtbar schlimm. Der Eisenbahnfotograf, ich bin auch wieder am Start. Hab ich die Ehre, Eisenbahn, Mister Foto, Dingsbums, vergelt's Gott für den Zwickel. Ja, also ich hab keine Ahnung, was auf uns zukommt mit Visage. Auf alle Fälle ist mit Sicherheit ein sehr düsteres Horrorspiel und wenn ich mittendrin nimmer mag, hör ich einfach auf. Weil sonst, es kann halt tatsächlich zum Herzinfarkt kommen. Heut kann's soweit sein. Und wenn das passiert, dann kann auch keiner was dagegen tun. Dann hoff ich, dass die Birgerin hört, dass ich da drin am Abnippeln bin. Und falls ja, dann ist es toll, falls nicht, dann nicht. Und zur Not spielen wir dann danach, weiß ich nicht, was ist schön und bunt. Nein, mein Mister Sprock schickt 90 Dritt aus Dingolfing. Da sag ich Dritt aus Landau und vergelt's Gott für den Zwickel 29. So. Tja, wo haben wir stehen geblieben? Weiß ich nicht mehr. 1,5 Minuten haben wir noch. Hat's fertig? Haben wir nicht fertig? Keine Ahnung. Können wir das noch ein bissel auszögern? Können wir nicht einmal diesmal eine Viertelstunde machen oder so? Ja, okay. Ich weiß nicht, es ist wieder, ich sag schon wieder, es ist so eine Hassliebe. Ja, ich liebe ja diese Spiele, aber sie machen mich ja gleichzeitig fertig. Mister Grey Fox, vergelt's Gott für den Zwickel. Bei Visage haut's der Gockerl aus der Jogginghose. Ja, das glaub ich ja. Diese Befürchtung hab ich halt auch. Deswegen hab ich gar nicht erst gar keine Hosen angezogen. Ja? Kann ja keiner von euch wissen. Und aufstehen kann ich jetzt auch nicht, weil sonst wird mein Kanal gesperrt. Mister Clarkson TV, vergelt's Gott für den Zwickel. Ja, is ja gut jetzt, Leit. Holy shit jetzt. Blockmalz, du Hirnbeiß Blatttrill. Was, du Hirn? Du Hirnbeiß Blatttrill. Herr Backel. Herr Stetzinger, vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft. Mister Stetzi, Mister und Birgit ist auch wieder am Start, bin auch wieder da, Spende für die neue Unterbuchs, hab ich dritt. Ich weiß ja nicht, was du für Unterbuchsen anziehst, aber die, wenn bloß einen Zwickel kosten, dann Spaß, vergelt's Gott, Birgit. An den Stetzinger! Mister Stetzinger, vergeltzinger für eine Mitgliedschaft beim Halbi-Squad. Ab in den Chat damit, hab ich dritt, Herr Stetzinger. Jetzt eskalieren. Wir haben noch genau 10 Sekunden und dann fangen wir an. Und hört auf mit einer scheiß Donation. Ich hab gehört, du scheißt dir in die Hosen. Hosen schreibt man mit O. Vergelt's Gott für den Zwickel. Selbst bei uns schreibt man die mit O. Herr Chris L., ist gut jetzt. Wie wird man Vollbier-Squad-Mitglied? Da ist ein riesengroßer Button, da steht Mitglied werden. Ich weiß nicht. Weiß ich nicht, wie das geht. Vergelt's Gott, Leit, es ist gut jetzt und jetzt war's ganz geil. Ich hab's. Rasensprenger. Der Aaron schon wieder. Servus, schau, was du tust, gute Besserung. Was, gute, also ja, gut, okay. Aber warum wird denn das einfach nicht vorgelesen? Versteh ich nicht. Les ich vor. So, servus, muss grad schauen, was du wieder tust. Gute Besserung, Smiley. Vergiss, is ja gut jetzt, Little Crazy Unicorn. Viel Spaß, Visage, wirst dich oft erschrecken. Ja, das bei Visage. Wirst dich oft erschrecken, Gesicht mit Freudentränen, hab schon es bei jemandem anderem gesehen. Ich hoff, dann ist nicht so langweiliger Schauen. Lustig. Ja, weiß ich nicht, ob das lustig wird. Flo, vergelt's Gott für den Zwickel, servus Bier, grüß mir bitte die Knieschleifer aus Cham. Was, Knieschleifer aus Cham? Mir haben jetzt nicht gelesen. Special Greets nach Cham an irgendwelche Leute, die Knie schleifen. Ich weiß nicht, was das ist, dass man Knie schleift, aber das ist uns jetzt auch scheißegal. Vergelt's Gott, Leute, ist gut jetzt, jetzt ist Ruhe, jetzt genießen wir das Spiel. Okay? Können wir das machen? Können wir das machen? Können wir das machen? Jawohl, ist gut. Ist eine gute Sache. Ich glaub, dass es keine gute Sache ist, aber das werden wir jetzt herausfinden. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ah, fuck, erinnert's mich dran, dass ich das nimmer sagen darf. Ich darf nimmer sagen, meine Damen und Herren, das geht mir nämlich ziemlich am Sack. So, zurück! Neues Spiel. Visage ist ein Anspruchs... Was ist denn los mit dir? Herr Arsch! Mister Arsch, was ist denn los mit dir? Bitte danke für deine Mitgliedschaft und jetzt ab in den Chat, habe die Ehre, Arsch! Und jetzt zuhören, zuhören jetzt. Psst, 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 los geht's. Psst. Sad Square. Trauriges Viereck Studios. Herr Kirschenbauer, Mister Wake, vergelt's Gott. Aufpassen jetzt da. Vorspann. Da liegt ne Knarre. Da liegt ne Knarre. Und eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs Schuss daneben. Okay? Ja, toll. Bin das ich schon? Bin das ich? Nein, bin nicht ich, bin nicht ich. Ich mach nix, da. Schau, ich mach nix. Drücke Escape, um die Filmmusik. Nein, das darf man nicht drücken. Was ist denn los mit dir? Mister Rainbow Fun. Mister Rainbow Fun. Mister Rainbow Fun. Mir werden heit kein Rainbow Fun haben. Danke für deine Mitgliedschaft im Voll, Voll, Vollbier Squad. Squad. Danke, Leute. Ist gut jetzt. Schaut euch halt jetzt einmal wenigstens irgendwas an in eurem Leben. Wisst ihr selbst? Schau, ich kann nicht lesen, was du schreibst. Das tut mir wirklich leid. Da schaut, pack, weiß ich nicht. Herr Rainbow Fun. Ab in den Chat, habe dort Herr Rainbow Fun. Herr Geisel, vergelt's Gott für den Zwickel 53. Nach 2 Wochen kann ich endlich wieder zuschauen. Okay, dann schaut's jetzt zu. Schnauze jetzt. Ich weiß nicht, wie lang man brauchen kann, dass man Kugeln in einen fucking Revolver. Halt's doch euer Maul jetzt. Ich kann nix lesen. Vergelt's Gott. Zuschauen jetzt. Wieso hat sie keine Schuhe an? Weiberleit, richt euch einmal gescheit zusammen. Ja, ich ahne, ich ahne. Okay, wer jetzt nicht 18 ist, ist raus, okay? Es ist ja locker Blut am Boden. Warum hat er keinen Fuß? Die eine hat keine Schuhe. Die andere hat keinen Fuß. Hättest du mal deine Schuhe gegeben. Okay. Echt jetzt? Eine Hinrichtung von einem kleinen Kind? Das fängt schon wieder ganz toll an. Ja, das wird ganz toll. Das wird super. Ich bin ein Rasensprenger. Herr Kirschenbauer, vergelt's Gott. Servus, servus. Resident Evil war saugeil. Resident Evil war saugeil. Hops jetzt a. Dann viel Spaß damit und ich hoff, ich hab dich nicht zu viel gespoilert. Ich glaub, dass unser Spiel jetzt da losgeht. Wo haben wir jetzt da aufgewacht? Im Bad. Okay, meine Damen und Herren, los geht's. Erstmal Special Greets an alle fast 1200 Zuschauer, was völliger Irrsinn ist. Was jetzt ist da? Halten, greifen, bewegen, Tab, halten, Inventar öffnen. Okay, wir haben ein Inventar auf der rechten Seite. Ich hoff, ihr seht's meinen Mauszeiger. Okay. So. Es spielt sich saumäßig flüssig und Grafik ist, ja, Grafik ist ziemlich gut. Ja, ist ziemlich gut. Ja, ja. Ah, Kruzifix, du Pimmelmann! Alter, das hat ja lang gedauert. Herr Fabian, vergelt's Gott für deinen Zehner. Kruzifix, Alter. Habe d'Ehre, D. Habe d'Ehre, D. So. Ja, man kann natürlich wieder ultra langsam Dieren aufmachen. Da bin ich wieder sehr froh drum. Also, mir haben keine Ahnung, wo mir sind. In irgendeinem Haus halt. Okay? Okay, was ist das? Fortschrittsraum. In diesem Zimmer werden die Gegenstände. Mister Massi Junior. Alter, nee, Alter, zeig mal, was soll das? I heer erst auf, wenn's da an. Nein! Ich kauf, wieso denn? Das ist ja doch Pfennig gut. Alter, jetzt merci für, ohne Scheiß. Jetzt langt's schon wieder. Haben wir schon wieder, da haben wir den Zenit schon wieder erreicht. Ist gut jetzt. Ohne Scheiß, nicht mit 10 und 20 umeinander schmeißen. Ich möcht was vorlesen jetzt. Merci, Leit, fix marri. In diesem Zimmer werden die Gegenstände aufbewahrt, die deinen Fortschritt im Spiel aufzeigen. Diese Gegenstände werden auf unterschiedliche Art und Weise gesammelt. Wie kann was auf unterschiedliche Art und Weise gesammelt werden? Sitze mir mit, weiß ich nicht, das eine nimmi und das andere, da sitze ich mit meinem Arsch drauf und trag's mit dem davon. Weiß ich nicht. Darunter auch am Ende eines Kapitels. Sobald du sie eingesammelt hast, werden sie automatisch im Fortschrittsraum angezeigt. Ja, aber was für was, ja, keine Ahnung, das werden wir dann schon rausfinden. Zum Fortschreiben, Fortschreiben, Fortschreiben. Okay. Warum muss dieser Fortschrittsraum ausschauen, als wär's ein Beichtstuhl in der Kirche? Und gibt's noch irgendwas, mit was ich weniger was zum tun haben möcht, als mit einem verfickten Beichtstuhl in der Kirche? Ich glaub nicht. Und warum hängt da der Blutsangenagelte? Ich weiß nicht. Ich mag's auch gar nicht so genau wissen. Und nein, im Beichtstuhl mag ich gar nicht reinschauen. Mag ich gar nicht, nein. Weil ist wieder alles so finster. Mag ich wissen, wer da drin hockt? Kann man da aufmachen? Nein, kann man nicht. Ja, gut, können wir wieder. Gut, Fortschrittsraum, passiert an sich. Überall stehen schon wieder so Jesusfiguren. Ja, weißt du, das fangt so ein bisschen den Flair ein von, weiß ich nicht, weiß ich nicht. Weiß ich nicht. Kommt bei euch die Musik genauso laut an wie bei mir? Na? Toll. Oh Gott, warum tu ich das? Telefon! Nadine! Telefon! Was ist denn los mit dir? Herr Wickstrom! Herr Wickstrom, vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft im Vollbier-Squad. Einmal in den Chat hinein, habe d'Ehre, Lennart. Duck, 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 Lennart. Duck, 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 Lennart. Sag mir, wo kommt denn der Ton her? Aus der verdammten Palme! Aus der, ach da. Interagieren. Ja, ich bin's. It's Rose, your neighbor. I know it's late, and I know that I tend to be a little anxious about small things. Ich versteh nicht. Und jetzt hört zu. Findus Quanerstiefel. Oh ja, jetzt hört's halt auf, Leute. Aber du bist was wert, Hashtag Beichtstuhl. Hört's halt jetzt auf. All right. Bye bye. Hört's halt jetzt auf, bitte. Ja, wenn das also ist. Ich hab kein Wort verstanden jetzt. Kein Wort hab ich verstanden, aber vergelt's Gott. Da steht irgendwas. Ist ja gut jetzt. Padre, was passiert, wenn's da wo nicht ohne gehst? Ist schon spät. Ich hab nur verstanden, it's Rose, your neighbor. Und dann peng, peng, peng. Vergelt's Gott, Leit. Hab ich da Schritt gehört? Okay. Also noch ist ja nichts Schlimmes passiert. Ich geh halt vom Schlimmsten aus, aber keine Ahnung. Irgendwas stimmt mit der Rose nicht. Ja, wer auch immer die Rose ist. Rose ist meine Nachbarin, da waren wir. Moment, jetzt muss ich mal kurz den Chat runterscrollen, weil ich schon wieder nichts mehr lesen kann. So. Wo haben wir stehen geblieben? Da, was hängt da? Da hängt der lustige Felix the Cat an der Wand, schau hin. Da. Also wer sich so ein Ding freiwillig in die Wohnung hängt, dem fehlt's doch eh schon, also keine Ahnung, der sauft doch schon da dreimal hin und zweimal im Bett um. Weiß ich nicht, was das soll. Warum ist da links unten Blutfleck? Warum ist da links unten Blutfleck? Weiß ich nicht. Mach mal auf. Mach mal auf, kannst du aufmachen? Da, komm, mach auf. Mach auf! Das klemmt. Das klemmt. Meine Damen und Herren, das klemmt. Ah, ich darf nicht mehr Damen und Herren sagen. Ah. Aber ja, was ist das für ein asozialer Gang? Was, wenn ich schon keinen Bock auf den Gang, ich versteck mich. Aber ist es in Ordnung, wenn ich mich hinter dem Mikrofon verstecke? Ich hab keinen, null. Okay. Okay. Der Verstand deines Charakters beeinflusst dein Spiel entscheidend. Okay, des is der rode Blutfleck links unten, den ihr leider net sehn kennt's, weil i do sitz. Aber des hilft jetzt net. Des wissen mer dann beim nächsten Mal. Unter anderem wird der Verstand deines Charakters deutlich verwirrter. Also i bin generell immer auf einem Verwirrtheitspegel, do versuchen andere in ehr Leben lang hinzukommen. Wenn du zu lange in der Dunkelheit herumstehst, ja, des is nur logisch irgendwie, keine Ahnung. Herr Bitterer, habe die Ehre aus der Oberpfalz, habe die Ehre aus Niederbayern, habe die Ehre. Der Zustand des Verstandes deines Charakters wird unten links auf dem Bildschirm auf dem Gehirnsymbol angezeigt. Ja, do sitz aber i. Oberländler Gay-Buffet, so schaut's, Pfandfinder. Entschuldigung, wenn ich herspeib, nix passiert. Vergeht's gut, Leute, vergeht's gut. Ich lese, ich versuche zu lesen, lesen. Je deutlicher das Gehirn zu sehen ist, desto verwirrter ist dein Charakter. Und es könnte gefährlich werden. Das Symbol einer roten Wolke wird angezeigt, wenn du dich in einer Stresssituation befindest, die den Verstand deines Charakters beeinflusst. Des heißt, wenn i do durch den dunklen Gang durchgeh, dann sagt mei Hirn: „Fuck it! Hau ab do, du Spacken!“ Okay? Bloß halt e bissel netter. Mit einem kleinen roten Symbol, des ihr leider Gottes net sehn kennt's, weil halt i do nun mal davor sitz. Es hilft halt jetzt aa net. So, weiter geht's. Weiter im Programm. Wo is der? Hört ihr des? Du glaubst doch net ernsthaft, dass i do frei... Herr Fentus, kleiner Still, vergelt's Gott für den Fünfer, Christ, was? Grüß dich, Strobel. Grüß dich, Strobel. Wer immer der Strobel is, aber habe die Ehre. Du glaubst doch net selber. Halt's doch jetzt einmal eure Maul! Bei meinem Spiel hat wer gesagt, you're better, und i hab verstanden, ja, better, Christus. Was war des? Was war des? Okay. How about Fresse halten? Ihr glaubt's doch selber net, dass i in den Keller owwigeh. Des kannst du doch vergessen. Des kannst du vergessen, Alter. Is mir scheißegal. Und wenn mei Mama unten hockt und schreit, hol mich, i kann net geh, dann sag i, mach e Licht a. Während des Spiels treten immer wieder paranormale Ereignisse auf, Ergebnisse auf, du Spacken. Ja, is gut jetzt! Mister und Misses Eder, vergelt's Gott für deine drei Dreier, SK, bitte schöner Gruß vom Tegernsee. Tegernsee. Merci, merci, Mister Mittelpunkt. I kann's leider net lesen. Du solltest lernen, sie zu erkennen, da sie deinen Fortschritt behindern und deinen Verstand deutlich verwirren. Des is geil. Sie machen mich net geistig fertig, so dass i dran stirb, sondern sie verwirren mich. Sie machen quasi langsam Alzheimer. Des is gut. Die Anzahl der paranormalen Ereignisse hängt direkt von dem Zustand deines Verstandes ab. Ja toll, dann schauen mer doch einmal, dass mer so wenig geistig behindert werden, auf gut Deutsch gesagt, wie's noch grad irgendwie geht. Wenn jetzt wieder irgendjemand kommt, der mir irgendwelche Scheiße erzählt, von wegen, i hab irgendwas gegen Behinderte, dann komm i vorbei, zieh der die Hosen übern Kopf und schlag die grün und blau. So. Weiter geht's. So, wenn i langsam wahnsinnig werd, dann passieren quasi komische Sachen. Okay, da is e Blut. Oh my gosh, the weather is going to be absolutely bla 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 bla. Weiß i net, hat da vielleicht einmal irgendjemand drüber nachgedacht, dass er einmal die Zeitung wegschmeißt? Verdammte Mist, was is des da? E Blutfleck an der Wand? I weiß net. Kann mer rausgeh? Kann mer net. Kann mer net. Das klemmt. Oh, en Schuhschrank kann mer aufmachen. Da schau her. Da schau her. Erst einmal e saubere Regenjacken. Erst einmal e saubere Regenjacken. Weißt, was soll da drin? Warum kann i des aufmachen? I will da nichts. I will nichts. Geh weg. Warum wackelt die Lampen? Warum? Warum wackelt die Lampen? I mag's gar net wissen. Keine Ahnung. Nehmen mer mal lieber e Glühbirndl. Glühbirnen können verwendet werden, um kaputte Leuchten oder Lampen zu reparieren. Hi. Warum? Stop it! Da war wieder e Genie am Werk. Für was Glühbirnen alles gut. I hab mir gedacht, die schieb i mir jetzt in den Arsch und hoff, es passiert nix. Jenny TV, leider Gottes hast mich net erwischt. Aber danke für dein Zwickel. Buh! So, was han da so für Fotos? Untersuchen. Okay, Papa mit Sohnemann. Hinten drauf nix. Ah ja, is immer wichtig. Auf Beitel hinten drauf schauen, da han gerne mal Hinweise drauf für irgendwelche versteckten Safes oder sonst irgendeinen Scheiß. WD vergrößern und ver... Ah, die Sounds im Hintergrund, den ich nicht. Kann jetzt der Radio mal sei dumms Maul halten? Du Spackenradio! Kruzifix, nimm halt dann den Radio und schmeiß ihn aus dem Fenster! Was ist das? Okay. Irgendwelche suspekten 70er-Jahre-Bildel mit irgendwelche Clowns dra. Hört sie diese Soundeffekte eigentlich? Da über mir geht jemand. Ich mag da nicht auf. Ich klick dich kaputt, du Spacken! Also wenn ich's nicht besser wisset, dann ist dieser Typ Herr Trolloc! Bärenkatapult. Was? Bärenkatapult? Da weiß ich jetzt grad nicht, was du meinst, aber vergelt's Gott für den Euro. Wenn ich's nicht besser wissen tät, ist dieses 70er-Jahre-Foto mit diesem älteren Mann mit einem kleinen Kind auf dem Schoß so fragwürdig, dass spätestens jetzt ich, wenn nicht sogar ihr alle auch. Ach, Alter. Vier un ein Platz bei de Donations. Mister Massey Junior, ohne Scheiß, das ist krass einfach. Hör halt auf, bitte. Ja, bitte. Ich bin ein Rasen. Ja, ist gut jetzt, Herr Tassi Junior, vergelt's Gott. Alter, hört's bitte auf jetzt, ist gut jetzt, ist gut jetzt. Man hört so gut wie keine Soundeffekte, schreibt der Herr Wadiflo. Ich les schon, aber ich weiß nicht, was ich tun soll. Ich kann nicht noch lauter dran. Herr Mittelpunkt! Servus, du Hirnwurscht ohne Hirn, ich find dich geil. Ich find dich auch geil. Vergelt's Gott für dein Zwickel 29. So. Spätestens, alles, was ich damit sagen wollte, ist, wir haben ja spätestens jetzt auf einer Liste. Ja, auf welcher Liste kann sich jeder selber aussuchen. Hashtag hat er nicht gesagt. So. Jetzt, wenn noch einmal der Radio angeht. Schnaunzen! Schnaunzen! Kann man da irgendwas tun? Na, nicht das Licht ausschalten. Alles in der Welt, egal was wir tun, aber nicht das Licht ausschalten. So. Schauen wir rein in Bier. Was ist denn los? Ah! Mister Alien! Mister Alien, herzlichen Dank für den Herzinfarkt und für die Vollbier Squad Mitgliedschaft. Danke, danke, danke. Ab in den Chat. Habe, habe, dritt. Mister Alien. Brr. So. Verschlossen. Du brauchst Kellerschlüssel. Okay. Aber was, wenn ich gar nicht in den Keller mag, du verdammter... So, ich wart ja bloß, wann mir das erste, jetzt wart einmal. Interagieren. Okay. Untersuchen, halten. Da tun wir mir ein Glühbirndl rein, damit nichts passiert. Verstehst? Ein Glühbirndl rein, damit nichts passiert. Gehen wir mal auf. Ja? Der erste Fehler in jedem Horrorspiel und jedem Horrorfilm vor allem ist, wenn der Bösewicht kommt, immer Treppen auf. Nie auße, nie auße in Garten, nie davon, nie. Also wirklich nie davonlaufen, sondern immer in den ersten Stock, wo du nie wieder rauskommst. Herr Tassicho, ist jetzt eine Ruhe! Ach, komm, Leute, jetzt. Wo, ich hab dir... Uhu, ei, ei, direkt und alle aus der Bauerngruben, servus. Merci, Fentus Quana Stil, merci, Tassicho, her, geht's zur Ruhe jetzt. Ja, da ist nur ein Glühbirndl. Die ist doch vorher da nicht gelegen, oder? Ah, jetzt, Mister Wake, schreck dich nicht. Ja, ja. Schnauze jetzt. Ja, was ist denn eigentlich das da? Oh, ich bin der Lightning DJ. So. Ab ins Bad jetzt. Ja, ist ja gut jetzt. Coco, grüß das Buisding. Oh, das ist nicht weit weg. Special Greets aus... Kann man das Licht einschalten? Licht ist gut. Licht ist gut für uns. Licht ist nicht bloß gut für mich, das ist auch gut für euch. Da ist ein Föhn. Und eine zugeschissene Kloschüssel. Was kann ich da machen? Kann ich da was machen? Was ist das? Was ist das? Sind da Q-Tips drin? Vergrößern, verkleinern, umdrehen, umdrehen. Ja, ja. Was soll ich damit? Was soll ich damit? Ich weiß es nicht. Du, ich weiß es nicht. Ein bisschen. Ah, da tut schon wieder was Komisches. Was ist da? Warum? Warum? Ah, warum? Ah, warum? Warum denn? Mach jetzt Licht, du Spacken! Wieso kann ich denn da in jeden Scheiß anschauen? Ich mag nicht jeden Scheiß anschauen. Das beste Shampoo ever. Das heißt Ake. Weil's eh wurscht is. Und riecht nach Wirtshaus, glaub ich. Kann man mir bitte, is jemand da, der so was machen kann? Ich tät gern ab jetzt a Duschgel auf den Markt bringen, das heißt a geh, weil's wurscht is und es stinkt nach Wirtshaus. Aber nach Wirtshaus aus den 70ern, wo man noch rauchen hat dürfen. So, weg damit. Was kann man jetzt da Tolles machen? Kann man da was machen? Nein, kann man nicht. Kann man Schrankerl aufmachen? Alter, man kann mit ziemlich viel Zeig interagieren. Ich bin bloß gespannt, wann mich das erste Mistviech anspringt. Und vor allem, was mich anspringt. Warum kann die nicht jeden Scheiß? Ibuprofen. Weißt du, was ich dir sag? Geschissen auf den heutigen Abend. Was, warum wird ich denn da langsam wahnsinnig? Ich hab doch gar nichts da. Da hinten war vorher nicht die Tür offen. Da is doch ein Panda-Bär dran gehängt. Ich mag da nicht hin. Und warum? Das ist schon sehr hurensohnig. Warte, jetzt schauen wir mal da aus. Gehen wir mal da durch. Hinweis, dein Verstand nimmt rapide ab. Okay, ich komm wieder. Du, ich bin da. Nein, nicht. Nicht, nicht, nicht. Warum? Was hat mich, was? Warum lass ich meinen Verstand in Ruhe? Was ist das da? Tabletten. Tabletten sind wichtig. Da hauen wir uns einmal ein Pfund Tabletten in die Fotzen, dann fehlt nix. Haben wir so ein Händ voll Ibuprofen, alles klar, Ruhe. Tabletten unterstützen deinen Verstand. Was ist das? Ritalin. Sie sind absolut. Hört sie jetzt mal bitte auf mit der Scheiße, währenddessen ich was les! Sie sind absolut, dein Verstand immer verwirrt wird, dann haben sie die einzige gangbare Wendung, wieder zurück zum. Ja, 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 ja. Wo ist, wo, ah, ist das greißlig finster wieder. Mann, meinem Verstand geht's gut. Mir geht's blendend. Kann man da hinten gehen? Geh mal da hinten, mach Tür auf. Ja. Mach mal kurz einen Tamtam, du Spacken. Mach doch die Tür jetzt auf! Okay. Okay, okay. Okay. Was ist das? Kinderzimmer? Hat der kein Licht gebraucht, oder was? Ah, ist ja gut. Jetzt, Mister Lambogatte, Mister Tassi Junior, vergelt's Gott. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Ich brauch Licht! Merci. Habe die Ehre, RT Bürger, schöne Grieß aus dem LKK, mach weiter so. Ja, ja, hallo, hallo, danke, danke. Schöne Grüße irgendwo hin. Da ist das Fenster da, renn mal ein Licht an, du Trottel! Für was für Licht? Für das da oben? Hab ich jetzt die Tabletten gefressen? Die wollt ich nicht fressen. Ich mach jetzt einfach, ich bin. Ah, Mister Tassi! Sag mal, wie viele Tassis und Tassis und Mussis und Juniors gibt's denn von euch? Grad etwas Schönes, ich weiß nicht. Ja. KAFDAWOS Scheens. Ah, das mach ich, vergelt's Gott, Leute. Nach dem Abend, glaub ich, kauf ich mir überhaupt nix mehr, außer Eintrittskarten in die Nervenklinik. Ist ja gut jetzt, Chris, vergessen, Prost, sauf erst einmal, Seidler, Gruß aus Oberfranken. Special Greets nach Oberfranken. Was ist da drin los? Da ist hell drin, da bleiben wir. Du, da bleiben wir stehen, damit nix passiert. Damit nix passiert, damit unsere Verwirrtheit weggeht, stellen wir uns in einem total finstern Ding, was weiß ich, stellen wir uns in den Kleiderschrank vom Burm, weil da hat ja noch nie was gefehlt da drin. Gut. Fickt euch, steigt mal am Hut, wir gehen jetzt da rein. Ja, mach auf. Mach auf! Weil's eh wurscht ist. Ist wurscht. Warum haben solche Leute solche Uhren? Warum tu ich das? Warum tu ich das? Und das vorm Kinderzimmer. Ja? Warum stell ich denn meinem Kind solche Uhr vor das Zimmer? Damit alle 5 Minuten in der Nacht daherkommt und sagt: „Mama, da ist ein Monster im Schrank.“ So hab ich jetzt, ich lauf, seh ich das grad richtig? Weil ich glaub, ich seh's das nicht. Da, oder? Da, das da, das da. Ich hab die ganze Zeit Tabletten, also ich lauf quasi grad, du musst dir das so bildlich. Ja, ist ja gut. Warum nicht alle gleichzeitig? Ich kann's nicht lesen, Leute. Ich kann es nicht lesen. Mister Shinigami, Mister Gentleman, vergelt's Gott. Warum schauen Sie den Reihe, was gut ist? Ich weiß nicht. Ich weiß doch auch nicht. Ich weiß doch auch nicht. Auf alle Fälle müsst ihr euch das so vorstellen. Ich lauf grad. No, ich bin ein bissel verwirrt. Mister Tassi Junior, vergelt's Gott. Kauf dir mal ein neues Headset. Nein, warum? Zu was denn? Es geht jetzt pfennig gut. Da. Fehlt überhaupt nix. Hab ich selber gekriegt. Die Soldering Pump, ja, ist gut jetzt. Ich darf dir gern was erzählen. So, ich hab gar keine Hosen nicht da, du brauchst mir keine neue Unterhosen kaufen. Ja, da scheiß gleich den ganzen Stuhl, weil's eh wurscht ist. So, ich lauf grad leicht verwirrt in der einen Hand mit einer Glühbirne. und in der annern Händ mit Tabletten, wo ich die ganze Zeit entweder Glühbirnen auswechsel oder mir Tabletten eifriss. Also ich weiß net, wenn da irgendwann Bullen kommen oder die Nachbarin Rose klingelt und ich renn so durchs Haus durch. Ich bin ein Rasensprenger. Herr Oberländler Geilbuffet. Also, nur vermeide es, länger im Dunkeln. Hey, ja, is doch mir wurscht. Du mir, es is, da is net dunkel. Anführungszeichen. Vergelt's Gott, Herr Oberländler. Da is net dunkel. Da feiht sich nix. Ah, hört sich eigentlich die Fußknackser? Okay. Okay. Was, da schlurpft hinter mir immer irgendwas. Hört ihr das? Das soll net wahrscheinlich meine Schritt sei, aber was, was? Hau ab mit dem Fernseher, ich will nix wissen davon, halt dei Maul, ja, ja. Ich schwör dir bei Gott, Alter, das is ja so eine Psychopathenscheiße, wenn du da die ganze Zeit umeinander gehst und meinst, hinter dir rennen Leut rum. Kann man die Badtür zumachen? Schnauze da drin! So, da. Gehen wir in den Raum mit dem Panda-Bären? Oder der, der so halbscharig offen is, was Spiel wahrscheinlich will, dass ich hingeh. Ich sag das, ich sag das, ich sag das. Gefunden, Panda-Bild. Ein Panda-Bild. Das schauen wir uns doch. Ah, das kann man in Dir eibeamen, schau. Spätestens jetzt da die unten aus der Haustür aussilaufen und sagen, es kannst du mir mal kreizweis, links, rechts, oben, unten, in alle vier Himmelsrichtungen am Arsch lecken. In diesem Haus stimmt irgendwas nicht. Und da hilft auch keine Tabletten mehr. So, Panda-Bild. Okay, Panda-Bild. Okay. Lucys Kapitel. Ein heimtückischer Freund. Was ist denn los mit Ha, Kruzifix, Hubersepp! Du Spacken! Mister Hubersepp, vergelt's Gott für deine Vollbier-Squad-Mitgliedschaft an dieser Stelle. Schön, da hab ich nicht kommen sehen. Und die ist so scheiß laut, diese Scheiße, dass ich einen Vogel krieg. Vergelt's Gott für eure Mitgliedschaft und für deine Mitgliedschaft, für eure alle Mitgliedschaft. Einmal in den Chat hinein, habe die Ehre, Mister Hubersepp! So, kann man jetzt die Tür da mal aufmachen? Ich sag das ganz ehrlich, ich sag das ganz ehrlich, mach's Licht an. Mach's Licht an! Die Flasche ist leer, du brauchst sie nicht aufzu... Weiß nicht, ja, ja. Untersuchen. Oh, wieso ist denn da? Kannst du bitte aufhören, mir die scheiß Licht über... Es ist so hässlich. Weißt du, das ist noch nicht mal was passiert. Und ich hab jetzt schon keinen Bock mehr. Ah, blinde Nudel, Alter. Mir lauft's eiskalt am Bugel ab. Habe die Ehre, du geiles Karamellbär. Danke. Alter, wer kauft denn seinem Kind, offensichtlich einer Tochter, wenn ich dieses kleine rosane Pferd da seh, wer kauft denn seinem Kind bitte diese Psychopathenscheiße von Puppe? Warum? Warum tu ich das? Maul halten, Tür aufmachen, ja. Servus. Ja, natürlich hat's Kind einen begehbaren Kleiderschrank. Was? Mach wieder zu. Mag ich nix wissen davon. Okay. Was ist da los drin? Grüß Gott, ja, ja. Grüß Gott, ja, sauberes Nachthemd, pinkes Bärle, ja. Ist gut, ist okay. Ja, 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 ist okay. Ja. Was ist das alles da? Oh, Marienkäferl. Ein Marienkäferl. Schauen wir einfach die ganze Zeit das Marienkäferl, damit nichts passiert. Oh. Ah, was sollten die? Der Rauscher, vergelt's Gott für den Zwickel, habe dit, Birger, erschreck dich nicht. Ja, toll. So, ich bin mir nicht sicher, aber ich glaub, ich mag da nicht sein. John und me. Ah, John bin vielleicht ich, vielleicht bin ich der Stiefpap. Mich mag schon wieder keiner. Hab ich schon gesehen. Was ist mit dir? Bärle? Bärle, ja, Bärle. Hasi. Ein bisschen Hasi, ja. Ui, Hasi durch Karussell fahren. Brumm, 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 brumm. Okay, fuck you, wir müssen woanders hin. Ich hab ehrlich gesagt, diese kreisligen langen Gänge gefallen mir überhaupt nicht. Ich sag das, wie es ist, die gefallen mir überhaupt nicht. Schönen guten Tag! Ich bin's, Oh, da is hell. Das gefällt mir. Da han schun widder Safes. Warum han in sichene Heiser immer Safes? Warum? Un warum stehn die immer offe da? Da is sich net besonders viel Müh geben. Verschlossen. Es gibt keinen Hinweis darauf, welcher Schlüssel hier passt. Ja, vielleicht der Safe-Schlüssel. Wir wissen es nicht. Warum is das Eck da hinten stockfinster? Mag ich nix wissen davon. Mag ich nix wissen. Un was is das für Konstruktion? Wer konstruiert denn so was? Warum? Hey, ja, hey, boah, das is aber ein schönes Haus, da kann man unser Büro herbauen. Ja, und was ist das da hinten? Da is aber ein schönes Fenster. Na, na, da bauen wir einen Zaun davor hin. Warum? Damit ich absichtlich da oben schau, damit mir irgendwas anspringen kann wahrscheinlich. Was ist denn los? Ha! Du Wichser! Irgendwas passiert damit. Herr Leit, Blatt, Leite Blatt, whatever, vergelt's Gott für die Mitgliedschaft, ihr macht's mich fertig, die Scheiße ist so laut, das muss ich beim nächsten Mal abdrehen. Weil, eine Frage an jeden Innenraumarchitekten: Wer eine siene Scheiße baut, der hat's ja nicht anders verdient. Hört jetzt dieses Arschloch, das in dem Haus wohnt, mal auf, mir ständig das Licht abzudrehen? Ah, Kruzifix! Ah! Maul jetzt! Da will ich mir die Halle, ja, merci! Kruzifix jetzt, Alter, jetzt wird's dann wirklich fragwürdig gleich. Wird fragwürdig, wird fragwürdig. Ah! Was haben wir überhaupt alles dabei? Ja, alles, was wir bis jetzt gefunden haben auf unserer sagenhaften Reise, ist ein verdammtes Beitel von einem Panda. Ja, wie kann's besser laufen? Können wir uns das vielleicht einmal anschauen, das Panda? Das kannst du hier nicht verwenden. Da bin ich gespannt, für was das Panda-Beitel war. Ich bin ein Rasensprenger. Is gut jetzt. Berndl-Hans, vergelt's Gott für, Leit, vergelt's Gott. Wirklich tipptopp. Danke für euren Support von ganzem Herzen. Special Greets an 1360 Zuschauer. Völliger Irrsinn. Hab die Ehre, viel Spaß noch, ich fahr jetzt in die Arbeit. Wie, du fährst jetzt in die Arbeit? Es tut mir wirklich ein bissel leid. Aber auf der einen Seite sag ich, es tut mir leid, auf der anderen Seite hättest halt was Gescheites gelernt. So. Oh Gott. Warum tu ich das? Warum tu ich das? Warum mag ich... Ah, es ist bloß ein Blärm, ja, okay. Birger, chill die Basics, es ist bloß ein Blärm. Ah, Kruzifix! Jetzt, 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 hört's halt endlich auf! Corinna! Frau Lüdecke, Frau Lüdecke, mach einmal das Licht an, mach einmal das Licht an, vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft von ganzem Herzen. Irgendjemand hat grad geschrien und ich krieg jetzt dann einen Herzinfarkt, Farkt, Herz, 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 Herzinfarkt. So, wir haben immer noch nicht so ganz rausgefunden, wer wir eigentlich sind. Wohnen wir da? Sind wir das? Mag ich wirklich in den Spiegel reinschauen? Ja. Nein, nein, mag ich nicht. Also, wir sehen uns selber nicht, drauf gekackt. Zum 100. Mal derselbe Schrank. Ja, grüß Gott, wunderschön. Ich seh nix, ich weiß es auch nicht. Oh, Feuerzeug. Herr Rambos, Birger, sei auf der Hut. Ich weiß ja nicht, nach was das für die ausschaut. Aber ich bin maximal verwirrt. Weil's immer finster ist. So. Feuerzeuge werden als kleine Lichtquelle verwendet, um das Haus zu durchsuchen. Sie halten nur eine begrenzte Zeit. Sie verhindern nicht, dass sich Spannung aufbaut. Das wer dann schon ich entscheiden, wann sich Spannung aufbaut und wann nicht. Wenn du mit einem Feuerzeug im Dunkeln stehst, wirkt sich das negativ auf deinen Verstand aus. Du kannst aber auch Kerzen damit anzünden. Okay. Okay. Kann man irgendwie... Wie kann ich das wählen? Die Flasche ist leer, du brauchst sie nicht aufzumachen. Ja, ist Linkslager. Ah, Mister Masi Junior, ohne Scheiß, es reicht jetzt. Ja, es ist okay. Es reicht jetzt, echt. Offizieller Spendenaufruf. Nein, nix, nix zu Spendenaufruf. Ruhe jetzt mal mit Spenden. Spendenaufruf. Nein. Für ein neues Headset. Nein, das Headset ist doch... Pfenniggut. Das Headset ist pfenniggut. Es schaut ein bissel schief aus, ja. Aber das hab ich eigenhändig geklebt. Ja? Also, ich hab das scheiß Headset 250 verschissene Euro gekostet. Ich mag kein neues. So, kann man irgendwas da? Schubladen auf! Schubladen auf! Mach jetzt halt einmal die Schubladen auf. Ja. Schubladen. Ah, da kann man sich hinhocken. Auf Steuerung kann man sich hinhocken, wie in jedem anderen Spiel. Ja. Da ist ja nirgends was drin. Da ist ja nirgends was drin. Keine Ahnung. Ja, na. Ja. Oh! Babuschka! Babuschka! Halten, greifen. Na, mach halt auf! Vermeide es, zu lange im Dunkeln zu stehen. Da ist doch nicht dunkel, da ist doch ein Licht herin! Was tut denn das Ding? Weiß ich nicht. Kann man den Säckel nehmen? Wenn der Geist kommt, schmeiß ich ihm meine gestungenen Säckel auf und da ist gleich Ruhe. Da ist er gleich fort. Da ist er gleich raus. Raus aus der Nummer. Ah, diese Schäbereien, Alter. Ich hoff so fest, dass ihr diese Schäberei hört. Ja, keine Ahnung. Ich bin ein Rasensprenger. Dasi Junior, vergelt's Gott für den Fünfer, kleine Spende. Klonspende fürs neie Headset. Du bist doch jetzt wieder dasselbe. Das tanst du doch bloß, dass ich mich net so aufreg, dass du mit was weiß ich, mit so viel Geld umeinander schmeißt. Du bist doch ein und dieselbe Person, das gibt's doch gar net anders. Vergelt's Gott, Leut. Irgendwann kommt der Tag, da kauf ich mir, bevor ich mir aber ein neues Headset kauf, kauf ich mir ein neues Mikrofon. Allein schon aus dem Grund, weil's Justin heißt. So, kann man mit dem Ding auch irgendwas machen? Oh. Ah, Tassi! Ist ja gut jetzt! Spenden, nein! Bitte, das ist doch immer dasselbe. Du möchtest mich doch trollen. Das ist doch ein Trollversuch, ist doch das. Spendenaufruf für ein neues Headset. Nein, ich will kein neues Headset. So, mit der Tasche kann man auch nix machen. Wäschekorb, ist da was drin? Na. Oh, da hinten ist noch ein Tier, schau hin. Alle haben so einen begehbaren Kleiderschrank. Oh, da geht's weiter schon hin. Ach, das ist ein Durchgang ins Kinderzimmer. Hey, der Luke! Birgit, geile Matz, weiter so. Vergelt's Gott für den Euro. Ja, ich streng mich an. Also ich hoff, dass es bald wieder vorbei ist. Wie lange haben wir da? 3, oh Gott, noch eine Stunde mindestens. Ich krieg einen Vogel. So. Das ist quasi ein Durchgang. Oh, da liegen Tabletten. Oh, Tabletten, das ist wirklich geiler Scheiß. Und offensichtlich haben wir auch schon ein paar Tabletten früher mal so zu uns genommen. Bin mir nicht ganz sicher. Aber schaut ganz danach aus. So, irgendjemand hat das Telefon nicht aufgelegt. Hallo? Hallo? Hallo, da ist der Birger. Ich tät gern, weiß nicht, zwei Pizza Salami und Spaghetti-Eis, du Spast. Und jetzt leg auf, so. Ja, ich hab keine Ahnung, wo wir hin müssen. Wir kriegen aber auch keinerlei Hinweis. Erst einmal an dieser Stelle Special Greets an 1400 Zuschauer, was völliger Irrsinn ist. Ist gut jetzt, Leute. Es ist echt gut. Spenden, nein, was? Achso, mein Mikrofon lass ich mal eingehen. Für ein neues Mikrofon. Jetzt halt jetzt auf. Herr Oberländler, vergelt's Gott. Wer war der andere? Ich kann's nicht lesen. Es tut mir leid, ich kann's nicht lesen. Weil diese scheiß Lampen, wenn jetzt nicht bald aufhört zu. Der Trolloc, vergelt's Gott. Was am Bärenkatapult? Ich weiß immer noch nicht, was du mit Bärenkatapult meinst. Aber ist nicht so schlimm. Schauen wir weiter, wir waren noch nicht überall. Gibt's eigentlich sowas wie Karten? Nein, gibt's nicht. Okay. Ah, 12 halbe Prinzessin. Das ist aber eine krasse Prinzessin. Habe dritt, Birger, schon, scheißt da nix, dann feiert da nix. Ja, so einfach ist das nicht. Haben wir da noch einen Hans Dampf 20? Vergelt's Gott. Verschlossen, du brauchst einen Kellerschlüssel. Ja, okay. Wo wird denn der Kellerschlüssel sein? Wo hat man, Hans Dampf, jetzt hab ich's leider nicht gelesen, was du geschrieben hast. Wart, das müssen wir ändern. Schöne Grüße aus Moigersdorf. Arbeitstag. Ich bin fast mehr Simbecker wie Landauer. Deswegen wirst du mich jetzt wahrscheinlich hassen. Es gibt also den ewigen Zwist zwischen Simbach und Moigersdorf. Aber ist wurscht. So, ich hab keinen Dunst, wo wir hin müssen. Und da oben mag ich nicht. Ich sag das, wie's ist. Dynamische Gegenstände. Ja, was tu ich da jetzt fallen lassen? Rechts lagern. Aufnehmen. Links lagern, aufnehmen. Ich kann da nix aufnehmen. Wie soll denn ich? Hallo! Ich möcht bitte das Feuerzeug nehmen und in den Keller runtergehen. Hey, ich war jetzt grad, ich hab grad meinen Brutalo-Modus erreicht und dann zum Keller runter zu gehen. Ich mag da nicht runtergehen. Wer geht denn da? Nein! Nein! Just no! Was tut denn da? Wieso hörst du, lass mich. Lass mich! Zugesperrt. Die Inhalte stehen in der Early Access Version des Spiels nicht zur Verfügung. Ja, Gott sei Dank, dass wir wieder mal ein Early Access Spiel gekauft haben, das noch nicht fertig ist. Das klemmt. Ja, dann hau ohne. Was hat's denn sonst? Ha, Herr Trolloc! Ist vor Comedy-Typ. Achso, weiß ich nicht. Weiß ich nicht, was wir mit dem Bären. Wir brauchen auf alle Fälle einen Kellerschlüssel. Kinder, wir brauchen einen Kellerschlüssel. Ohne Kellerschlüssel kommen wir da offensichtlich nicht weiter. Da haben wir ja gekommen. So, jetzt wird's dann interessant. Jetzt werden wir dann früher oder später. Hi Schneider! Vergelt's Gott für den Euro. Ich freue mich auf die nächsten Folgen und vor allem aufs Best-of. Da kommt bestimmt noch was. Ja, da kommt mit Sicherheit noch was. Die Frage ist bloß, was. Und die Frage ist, mag ich wirklich herausfinden, was es ist? Ich weiß es nicht. So, wo haben wir? Wo haben wir? Gut. Gut, dann gehen wir in den Keller runter. Dann sag ich, fickt euch, gehen wir in den Keller. Fickt euch, gehen wir in den Keller. Ah, da kann man das Licht ausschalten. Vielleicht sollte man mal an jeden Lichtschalter ausprobieren, bevor wir gescheit daherschmatzen. Ich bin ein Rasensprenger. Herr Tassi Junior, vergelt's Gott, ist ja gut jetzt. Spenden für ein neues Headset, das eskaliert auf Instagram. Für ein neues Headset, das eskaliert, wenn's da kein neues kauft. Ein Garagenschlüssel braucht man, guter Mann, kein neues Headset. Ein Garagenschlüssel. Wo wird denn der sein? Da hat irgendjemand mitten da seine Schuh liegen lassen. Also, da wohnen nur bloß Besoffene in dem Häusl, wenn du mich fragst. Nur Besoffene. Da kommen wir nicht rein. Tja, da werden wir noch ein paar Schrank durchsuchen müssen. Das klemmt, also spätestens dann, wenn die Haustür klemmt, guter Mann. Wenn die Haustür klemmt, da muss ich doch irgendwann einmal hergehen und Fragen stellen. Wie zum Beispiel, muss ich vielleicht irgendwann einmal aus dem Haus raus? Da soll ich mir nachschauen, was da los ist. Nein! Ja, wenn mir nirgends hiegeht, was soll ich machen? Herr Kirschenbauer, ich hör eich schon trapsen. Ich hör eich schon. 100 Mal. 100 Mal hat uns jetzt vorher schon dieser scheiß Radio erschreckt. Kellerschlüssel, Garagenschlüssel. Ich brauch aber lauter Schlüssel. In dem ganzen Haus gibt's keine Schlüssel. Schlüssel her jetzt. Wo? Im Kuvert drin? Irgendwo da in der Lampe? Nein, mach wieder oben. Grundsinn. Das scheint ordnungsgemäß zu funktionieren. Ja, was du nicht sagst. Gut. Ich brauch an Kellerschlüssel oder an Garagenschlüssel. Schauen wir nochmal durchs Schlafzimmer. Wer hat sein Garagen- und Kellerschlüssel nicht im Schlafzimmer liegen? Ja? Und ihr müsst euch immer bildlich vor Augen führen, ich hab in der rechten Hand eine Glühbirne und in der linken Hand Tabletten, was wahrscheinlich Ritalin oder Antidepressiva oder sonst irgendwas ist. Da hat sich jemand auf alle Fälle mit ziemlich viel Enthusiasmus geschminkt. Und zwar so krass, dass er an halben Tisch gleich mitgeschminkt hat. Herr Dasi Junior, vergelt's Gott jetzt, is drei Idioten für. Hat sie wirklich drei verschiedene Idioten oder hat sie alle das? Ich glaub, hat alle dasselbe. Oh, Flaschen Schnaps, ja, freilich. Was haben wir da? Ein bissel leichte Lektüre und eine Flasche Schnaps. Ja, wem hat das nicht schon immer geholfen? Wieso genau bewegt sich die Tass? Oh, ich hab e Tass aufgeklappt. Schau hier, ich hab e Tass aufgeklappt. Was tu ich jetzt mit der scheiß Tass? Ich weiß nicht, was ich mit der Tass soll, aber ist ja wurscht. Ist ja völlig Banane, da liegen nochmal Tabletten, her mit die Tabletten. Wir müssen mal ein bissel genauer schauen, hab ich schon gesehen. Head Clear, was ist das? So was wie Head Clear, das ist doch gut. Kann man das nicht fressen? Aber Head Clear hört sich doch ganz gut an. Was ist denn los mit dir? Herr Geißle! Herr Geißle! Nö, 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 nö. Ah, Mister Geißle! Nö, nö, nö. Vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft. So, dreien wir die Sachen noch ein bissel, dreimal so, brrr, damit wir auch was tun, damit ich nicht auch bloß da sitz und Scheiße labert. Okay. So, haben wir jetzt eigentlich schon mal irgendeinen Anhaltspunkt gefunden, was wir da müssen? Außer Garagenschlüssel und andere Schlüssel suchen. Ich weiß nicht, da kann man nicht aufmachen. Ha, Mister Kreuzbot, vergelt's Gott, jetzt hört's bitte auf endlich. Ernsthaft. Wahrscheinlich, du hast schon mal Resident Evil 2 in Schwarz-Weiß gespielt, das ist auch gescheit, geht aber nur, wenn du in Schwarz-Weiß gespielt, das ist auch gescheit. Nein, aber doch nicht. Geht aber nur. Geht aber nur? Wieso hört's jetzt mittendrin zum Erzählen auf? Ist da was irgendwo? Nein. Hä? Geht aber nur, wenn beide irgendein bestimmtes Kostüm. Oh, leck, jetzt hab ich gemeint, da steht einer, Alter. Was geht? Okay. Okay. Ja, bis jetzt ist ja noch nicht recht viel passiert. Also man muss auch einmal ehrlich sein. So, Kinder, wir müssen jetzt da mal Progress machen. Wo geht's da weiter? Hier können Kerzen aufgestellt werden. Ja, Kinder, ich hab keine Kerzen. Hat irgendjemand Kerzen gesehen? Mister Marcy Junior, multiple Persönlichkeit. Ja, ich glaub auch. Multiple Persönlichkeit. Und vor allem multiple Konten, so wie ich das sehe. So, müssen wir ein bissel im Kinderzimmer umeinander werkeln. Okay. Warum gib ich meinem Kind sieche Psychopathenpuppen? Wir wissen es nicht, ist mir aber auch scheißegal. Gibt's da irgendwas Nützliches? Was sind das für... Herr Rio, vergelt's Gott für deine 3 Euro auf den Feierabend. Da hast du recht. Und jetzt lehn dich zurück und genieße das Spiel. Zumindest, soweit es irgendwie möglich ist. Was die aber alles für einen Scheiß da hat. Gib doch mal das. Da. Ist jetzt das Kind, wo wir da haben? Herr Dampfexpress, vergelt's Gott für deine 3. So, ich schleich mich nach GPS, Discord ist ein Prototyp für dein Dusch. Schau mal an. Viel Spaß. Ist ja gut jetzt, Ruhe ist. Kruzifix, was mich ich frag, ist, ist das Kind, wo wir mir da im Zimmer drin haben, 2 Jahre alt oder 18? Es hat auf alle Fälle kein 3-jähriges Kind auf diesem Planeten einen verdammten begehbaren Schrank. Der Tommy, vergelt's Gott für den Zwickel, habe drittes Amsberg. Amsberg ist gar nicht, doch, doch, Amsberg ist schon ein Stück weg. So, dann müssen wir da noch mal einer. Gibt's da was? Gibt's da irgendwas? Der Mister Cat. Wieso schenk ich meinem Kind dieses Buch? Sagt das jemand? Sagt, kennt ihr das sehen? Also irgendwas ist ja gut jetzt. Trolloc. Maul halten, Maul halten, Maul halten. Da gingen noch über Licht an. Ja, Trolloc, vergelt's Gott für den Euro. Was ist jetzt da wieder? Da war doch aa irgendwo a Lichtschalter jetzt. Am gengen aber vereinzelt Lichter aus. Die Flasche ist leer, du brauchst sie nicht aufzubewahren. Was soll das heißen? Da gheert a Kerzen hin, okay. Da gheert aa Kerzen hin. Ja, wenn ich aber keine Kerzen net find, ihr verdammten Spackos, was soll ich denn mache? Hallo? Fahr ma den Stuhl auf d'Seiten. Kann ma da was mache? Interagieren. Ja, hab ich mich jetzt am Schreibtisch hingesissen, oder was? Ich schwör dir bei Gott, Alter. Da gibt's aber halt aa nix. Da gibt's nix. Hallo? Hallo, ich bin net zum Zeitung lesen da. Was machen wir hier? Wir haben wieder in dieser Konstruktion, da mag ich net sei. Ich bin ein Rasensprenger. Hey, die Soldering Pump, vergelt's Gott. Vielleicht bei dem Panda im Kinderzimmer, vielleicht bei dem Panda im Kinderzimmer, Buidl oder im Büro beim Schreibtisch. Mit augenzwinkernd vielleicht, oder wie? Gibt's beim Schreibtisch irgendwas? Ja, da is aber tatsächlich nix. Also wir haben da überall reingeschaut, haben wir überall reingelunzt. Da is nix, da is nix. Die Flasche ist leer, www aufrichten. Ansehen. Ich kann mir da nix ansehen. Also ich hab hier nix. Herr Tassi Junior, spenden einfach für das, nein, nix jetzt für den Spenden. Tassi, Tassi. Der Tassi, der Massi, der Dassi und der Tassi. Ja, ich hab's schon gecheckt. Langsam, aber sicher. Dein dynamisches Inventar ist voll. Ja, wie ändere ich das denn? Was ist das denn? Nimm mal jetzt ein Panda-Beutel. Untersuchen. Ja, was will ich denn mit meinem scheiß dynamischen Scheiß-Inventar, wenn's gar net dynamisch is? WASD gehen, Shift rennen, Control ducken, Hand wechseln, Hand wechseln. Achso, da wechselt die bloß hin und her. Okay. Tab halten, F5 schnell speichern, F6 schnell laden, V vergrößern, E halten, untersuchen, F fallen lassen, interagieren. Ja, tolle Wurst, das hilft mir kein Stecker net weiter. Was soll denn das? Aber Kinderzimmer mit Panda-Beutel is vielleicht einmal a ganz. Da war das Panda-Beutel, gell? Okay. Okay. Schauen wir da mal straight in den Schubladen. Da, da, na. Ha! Mister Massi Junior, is ja gut jetzt. Für den Spenden drauf alle JR hinten. Sarah and Dad. Okay. Okay, haben wir da irgendwas? Haben wir da irgendwas? Ah. Okay, hol ich dir ein Autophon. Is okay, is okay. Sieht ein bissel Regenbogen-Surfen. Vorher war doch jemand da, der hat Rainbow Fun geheißen. Ja, jetzt hast du ein Rainbow Fun. Da hast du ein Rainbow Fun. Is da irgendwas drin? Ja. Was haben wir da so? Da, ja. Wo is jetzt mein Panda-Beutel hingekommen? Wieso is die Tür zu? Wieso is die? Na, lass mich. Die hab net ich zugemacht. Ah. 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 Mach's Licht net aus und du hör auf jetzt einmal! Hör zu, hallo! Ja, is ja gut! Du Zifixlein! 12 halbe Prinzessin, sauf 12 halbe, wenn's pressiert! Nein. Stop it. Ich geh ins Licht. Mach die Tür zu. So. 12 halbe Prinzessin, vergelt's Gott für deine volle Squad-Mitgliedschaft. Bitte einmal in den Chat, habe dritt Vollbier-Prinzessin. Du bist aber jetzt nimmer die 12 halbe Prinzessin, sondern die 12 Vollbier-Prinzessin. So. Ja, die Tür ist jetzt zu, meine Damen und Herren, darf ich nimmer sagen, aber das ist mir jetzt halt einfach scheißegal, irgendwas muss ich sagen und ich hör irgendwelche Steps und das soll mich jetzt in Ruhe lassen. Und wenn irgendwas passiert, kann ich nix tun, außer mit dem. Ja, toll. Ja, ganz toll. Ja, ganz toll. Schnauze jetzt, ohne Scheiß. Tassi Junior, wir spenden dafür ein neues Headset. Ich scheiß auf ein neues Headset, ich sag das ganz ehrlich. Was? Wenn ich mich. Ich mag mich net umdrehen. Ich schau einfach in den Himmel auf. Schnauze jetzt. Schnauze jetzt. Hans Dampf, Trolloc, sonst irgendwas. Ruhe jetzt, Mann. Ah, jetzt is die Tür wieder offen. Ja, toll. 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 Und jetzt? Herr Geißler, merci für deine 2,50. Kauf dir en Gustl, des Mol. Ich glaub, dass ich aber nimmer dazu komm. Also, und des verwirrt mich jetzt net und macht mir net Angst ohne Ende, dass ich da grad irgendwo rumklopf. Ich schwör dir bei Gott, wenn da auf einmal irgendwo irgendwas umeinander steht, dann flipp ich aus. Zwar komplett. Macht's halt jetzt einmal des Licht wieder halb aus. Was kann ich so da? Kann ich da klopfen? Da, des heißt nix Guts. Also jetzt klopft's nimmer. Okay. Hab ich die Schrank vorher so offlassen? Ich weiß net, mach ma lieber wieder zu. Mach lieber wieder zu. Sicher is sicher. Du, sicher is sicher. Oh, jetzt will ich mal da draußen stehen. Ich sag's euch, es is mir. Da haben wir auch net alles so wirklich durchsucht, glaub ich. Ah, Herr Kreuzbott, der Panda ist böse, das sagt das Beutel. Der Panda ist überhaupt nicht böse. Um Gottes Willen, da. Was ist doch da vorher auch net gewesen? Gott, ich weiß net, was ich tun soll. Ah, jetzt hast du schon, ja, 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 ja. Macht's nochmal die Schranktüren zu. Macht's nochmal die Schranktüren zu. Wie kommt man überhaupt da oben? Und wieso läuft da auf einmal der Fernseh? War vorher noch Rauschebild. Oh, das ist ein Matruschka. Matruschka. Was mach ich damit? Oh, da ist die Tür offen. Lass mich halt in Ruhe, ich mach net! Is auf der Couch jemand geschlacht worden oder gehört die so? Oh, ich hab einen Schlüssel gefunden. Es gibt zwei Arten von Gegenständen. Ah, Schnauze jetzt. Graf von Rotz. Die Alte kommt und holt dich. Ja, toll! Toll! Dankeschön, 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 Leute, is gut jetzt. Es gibt zwei Arten von Gegenständen. Wichtige Gegenstände und dynamische Gegenstände. Dynamische Gegenstände werden, wenn möglich, in deinem dynamischen Inventar gelagert. Sie sind in der Regel verwertbar. Wichtige Gegenstände sind absolut wichtig für deinen Fortschritt und werden im Inventar wichtiger Gegenstände gelagert. Verstehe. Das heißt, Kellerschlüssel. Hammer gefunden. Sprich, was ich mit der scheiß Kaffeetass tue, weiß ich immer noch net. Aber was läuft denn da schon wieder für ein suspekter Film? Wo hammer mir da überhaupt? Okay, jetzt hammer den Part erreicht, wo man von da oben luren kann. Was war das jetzt? Okay, automatische Speicherung. Was heißt das? Dass wir gleich wahrscheinlich verrecken. Ah, Tony Mo 20, vergelt's gut, Euro, habe die Ehre, Birgit, die frei wie Fotzen. Vergelt's Gott. Na, mach wieder an. Na, mach wieder an. Ah, seid doch mal leise. Im Schlafzimmer ist ein, was ist ein... Ja, Schnauze jetzt. Was ist das da? Im Schlafzimmer ist ein Kern. Was für Kern? Was soll mit dem scheiß Kern? Ah, is er wieder mal in Ruhe, der Bettbrunzer, Leberkas, ja, ja, bla, bla, bla. Weil se e riesengroße Fresse haben. Des Spiel, wennst spielst, um Uhrzeit um 9, 10 auf die Nacht, alloa daheim, dann kannst die Fotzen aufreißen. Kerze, sorry. Ach, e Kerze. Gut, dann holen mer uns halt e Kerzen. Dann holen mer uns die Kerzen. Ich weiß net warum, aber mir holen se uns. Weil des hört sich jetzt mal so fotzengrob danach an. Des is doch da. Ah, da steht so e Kerzen. Jetzt hab ich's gesehen. Mein dynamisches Inventar ist voll. Ich weiß aber auch net, wie ich des leer krieg. Des weiß ich net. Fallen lassen. Tu mal die, weiß ich net. Tu mal. Ja, keine Ahnung, ich kann nix nehmen. Ich glaub, dass des Inventar e bissel dumm is. Da unten müssen mer auf alle Fälle weiter. Scheiß auf Kerzen. Des glaub ich, ich glaub, den Herrn Geist interessiert koa Kerzen net. Vorausgesetzt, es is e Geist, des wissen mer net, aber es hört sich schon sehr nach Geist an. Es hat so e bissel en Flair von Paranormal Activity grad. Also für alle, die des net ganz gecheckt haben, wir haben da oben im Kinderzimmer ein Bild gefunden, wo sich die kleine Tussi mit einem Geist zeichnet und wo sie sich gegenseitig an die Wand klopfen. Ja? Schmatzen kann offensichtlich e Douter net. Aber er kann rumhauen. Seems legit. So. Okay, Tiger, Wald, Blumen. Nikolause! E Nikolause mit Fingertapper drauf, so gefettigt, dass du sagst, du warst grad beim Burger King, mindestens. Dann immer diese suspekten Beutel da mit Fingertapper drauf und so. Ja, drauf gekackt, kann man da was aufmachen? Nein, kann man net. Ah, schaut e bissel aus wie der Donald Duck. Weiß net warum, aber 70er Jahre, Ma'am. Da wo die Wampen, ja, des sagen mer jetzt net. Was haben mer da sonst noch so? Freilich machen mer einfach blind die Schrank auf, weil alles wurscht is, Leut. Alles is wurscht. Gibt's da irgendwas? Da gibt's ja nix. Ich seh nix. Machen mer wieder zu. Da machen mer wieder zu. Wie kann des zustande kommen? Halten, greifen, das klemmt. Ja, des seh ich auch, wenn der Schrank davor steht, du Spacken. So. Was tu ich jetzt da so? Was tu ich jetzt da so? Was mach ich hier? So, mir haben jetzt lauter verschiedene Leut auf den Fotos. Diese geilen Frisuren, gib dir diesen geilen Scheiß, Alter. Geiler Pornobalken, geiler Pornobalken, geil auftoupiert nach oben. Geil, geil. 80er, 90er Jahre. Geiler Scheiß, Alter. Des han doch net die gleichen Leut, oder? Ja, ja, doch, Pornobalken und Ding, ja, ja, geil, geil, geile Typen. Geile Typen. Ha! Herr Geisel, Grüße aus LA. Ich weiß net, was LA is. Es kannt Landshut sei, es kannt Landau sei, es kannt aber auch Langgrum sei, keine Ahnung. Alter, steht da irgend so e Kackfood in der Tür? Was is des da? Was is denn des da? Ja, wenn ich mich jetzt umdreh. I fucking kill you. Okay. Was haben wir überhaupt gefunden? Einen verdammten Kellerschlüssel. Gut, drauf geschissen, dann gehen wir in den Keller. Findet man da noch irgendwas? Nein, nein. Ja, das ist ein typisches 80er Jahre Hochzeitbild. Hey, ja, ist ja wurscht. Ja, leider Gottes müssen wir in den Keller. Also bitte dein Maul halten mit deinem Scheiß. Okay. Ich hab doch da en Kellerschlüssel, wie nimm ich denn den her? Ich druck auf E und es passiert nix. Der Flo, vergelt's Gott für den Euro. Es passiert nix. Kann da jemand einmal sofort das Googeln anfangen? Kellerschlüssel. Ja, was hab ich da? Weiß ich net. Ich hab doch da en Kellerschlüssel gefunden. Was soll ich machen? Ich kann den nirgends hinziehen, ich kann net auf E drucken, ich kann gar nix. Das is der Keller. Du brauchst Kellerschlüssel. Verschlossen. Mach auf jetzt. Halten, greifen, bewegen, Tab, halten, Inventar öffnen. Ja, dann bleib ich oben, dann bleib ich oben. Wichtigen Gegenstand verwenden, geht net. Ich muss aber auch ganz ehrlich sagen, ich mag ja gar net den Keller. Vielleicht meinen die den anderen Keller. Das is der Garagenschlüssel gewesen. Da können wir aber auch noch hinschauen. Ah, jetzt kann diese behinderte Schäberei einmal. Aufhören. Des war mol was. Du, des war mol was. Dieses Scheißknagerz noch, do möchtst du mi vielleicht Vollgas trollen. Garagenschlüssel. Was is denn des für Behinderteninventar, Alter? Ich kann nix mache. Schnell speichern. Wo kann ma schnell laden? Ich möchte schnell laden. Spiel laden. Letzte automatische Speicherung. Letzte Schnellspeicherung. Probieren ma's emol so. Laden ma mol nei. Vielleicht spackt's irgendwo rum. Keine Ahnung. Linke Maustaste. Ja, Herr Handkerchief. Emol über Twitch e Kleinigkeit. Vergelt's Gott, Herr Handkerchief. So. Ja, erst emol e Tablett. Was denn jetzt wieder? Was denn jetzt wieder? Das kannst du, jetzt steht wenigstens dort, das kannst du hier nicht verwenden. Leit, also danke fürs Nachschauen und so weiter, aber so viel Leit spammen mi grad voll mit Linksklick, Klick. Schnauze, Mister Radio. Jetzt geht's. Meinst du, dass ich vorher was anderes gemacht hab? Padre, 1 Euro! Hör auf, das wird nix. Lass bleiben und spiel Tetris. Wehe, Leit. Wehe, fuck it. Oh, hau ab, Alter. Warum? Na! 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 Verschlossen, du brauchst Kellerschlüssel, ja! Gut, do geht's weiter, geht's in die Küch. Do geht's in die Küch, ey, des passt. Du sollst net alle Tabletten! Jetzt, wenn ich auf die linke Maustaste druck, frisst er Tabletten. Also in den Keller geh ich net obi. Kennt eich aus em Kopf schlagen. Kennt eich aus em Kopf schlagen, dass ich in den Keller obi geh. Nochmal, für alle, die's grad net mitgekriegt haben. Bist du net ganz dicht, oder was? Bist du geistig e bissel... Tut mir leid, da muss ich, keine Ahnung, weiß ich nicht, wie viel Tabletten, dass ich fressen muss, dass ich da freiwillig obi geh. Was soll denn das? Da, hör auf, Freilich, und das Licht brennt schon. Schaut das aus, als tät's Licht schon brennen. Ey, ja, halt dei Maul, da geh ich net obi. Geh ich net obi, da weiß ich net, nimm wenigstens einmal ein paar Teller mit, dann kannst du mit was schmeißen. Ah ja, nice to know, es is 3:30 in der Früh. Freilich renn ich da irgendwo im scheiß Keller umeinander mit drei Schachteln Tabletten in der Fresse. Halten, greifen. Komm, Mikrowelle aufmachen. Oh, Mikrowelle. Gute Sach. Was denn jetzt? Kann man Sachen abwärmen? Hey! Mister Poltergeist! Ich kann auch poltern! Da gehst her! Da, ich wirf dir eine Schachtel, einen Aschenbecher ins Gesicht. Jetzt friss ich wieder Tabletten. Ich mein, ich muss doch irgendwann einmal hergehen und sagen, jetzt langt's einmal mit den Tabletten. Wir wirfen den wieder irgendwo hin. Ah ja. Ja, toll, jetzt hab ich... Tu mir Feuerzeug her. Ich halt mir jetzt einfach immer diese Tasse vors Gesicht. Wenn der böse Geistermann kommt. Ja? Schon mal eine saubere Tasse in Türkis mit einem O vorn drauf in die Fresse gekriegt. Ne? Dann wird's Zeit, mein Freund. Dann wird's Zeit, mein Freund. Ich kann aber nix tun, ne? Hab ich jetzt die Tabletten am Boden geworfen? Das wollt ich eigentlich gar net. Links fallen lassen. Das ist jetzt nutzlos. Okay. So, machen wir willkürlich alle Schrank auf. Servus, grüß Gott, überall halt irgendwelche Wandschrank. Keine Ahnung, das erinnert mich an bei mir daheim Renovierungsarbeiten. So, wo haben wir denn jetzt da? Kann da, weiß ich nicht. Kann man da mal jetzt was finden? Wo ist denn der restliche Schlüsselscheiß? Da muss ja irgendwo, da müssen ja noch mehr Schlüssel sein. Das gibt's ja nicht. Oh, Babuschka! Babuschka! Ich weiß nicht, was die für einen Sinn haben, aber die beamt so wieder davon. Ich glaub, wir spielen eigentlich Star Trek Voyager. Und der Mister Spuk, der Spucki, der schaut uns da irgendwie zu und denkt sich, ha, was für ein Volldepp. Scheißt sich da in die Hosen, dabei muss er nur irgendwelche, dabei irgendwelche Babuschkas finden. So, was ist das da? Interagieren. Ah! Hey, Oberlandler Geibiffi, bist du eh schon proll vom Tablettenfressen? Ja, ja! Also keine Ahnung, egal was passiert, wahrscheinlich is nix davon wahr. Sondern passiert. Oh, Hinweis, vermeide es, zu lange im Dunkeln zu stehen. Ja, super toller Hinweis. Das hab ich jetzt, glaub ich, schon 400 Mal gehört. Wenn aber er da e Viertelstund braucht, um Sachen zum Verschieben, dann kann ich ihm halt auch net helfen. Ja, dann schalt halt einmal das Licht ein, du Trottel. Ja, wir nehmen die Tasse mit. Ohne Tasse geht hier gar nix. Kommen wir jetzt da? Ah ja. Wir haben quasi einen Durchgang geschaffen. Okay? Mach auf! Spacken! Mach auf! Gscheit auf! Und off bleiben, jawohl. So. Hilft mir das jetzt irgendwas? Ich sag dir, was ist, ich weiß es nicht. Da liegen auf alle Fälle schon wieder Tabletten. Der Typ ist doch, mir sammer doch tablettensüchtig. Ja, bringen wir's doch einmal auf den Punkt, was wir bis jetzt alles erfahren haben. Nicht recht viel, außer dass wir hochgradig tablettensüchtig. Ich bin ein Rasensprenger. Herr Fopster! Wer zahlt, schafft a, also gehst jetzt in den Keller. Wer zu eat, schafft a, also geht's jetzt in Keller. Kruzifix, Herr Fapster. Kruzifix. Jetzt lass mich in die Tür schau ich noch rein, okay? Und dann, wer zahlt, schafft a. Vergelt's Gott für den Fünfer. So, lass mich ran, die ist zu. Ja, toll. Oh, Kellerschlüssel. Ha, gut, dass wir den haben. Mach auf! Ja, spring mich was an, ich schlag dich. Ich schlag dich. Ja, da schaut's gleich viel besser aus. Oh Gott, was ist denn das wieder? Warum liegen in dem ganzen Haus Schuhe? In dem ganzen Haus gibt's nix außer scheiß Schuhe und Tabletten. Und Jesusfiguren. Können nicht ganz dicht sein. Ja, gut, hilft nicht. Wer zahlt, schafft a. Ah, da ist relativ hell. Schau hier. Ah ja, toll. Schaut wieder so nach einem Fritzl-Verlies aus, schaut das, weiß nicht. Nimm mal den Hammer mit. Kann man den Hammer mitnehmen? Ah ja. Was ist das da? Wieso soll ich das lagern wollen? Ich will es nicht lagern, ich will es nicht. Okay, mir stapfen mal grad mitten um 3:30 in der Früh in den Keller ins neue Fritzl-Verlies. Aber weil's ja wurscht ist, haben wir ja auf Tabletten, dann kann ja nix passieren. Tony Mo 20, ab in den Keller, zefix. Bin doch eh schon unterwegs, mein Kruzifix. Ah. Ich mein, da liegt einer. Was passiert, wenn? Schnackselt en Euro, vergelt's Gott. Ah. Hey, hier gibt's sogar Licht. Na, das ist greislig, das ist greislig, das mag ich nicht. Nein, das mag ich nicht. Nein, das ist greislig. Das greislige Schattenspielchen mag ich nicht. Da könnt's mal abhauen damit. Mag ich nicht. Geh weg. Geh weg. Was ist denn das wieder? Was ist denn das wieder für eine gestörte Scheiße da? Also Fernseh und ein Ding, da hat sich doch ein Kind ein Lager gebaut. Mit einer Gasflaschen. Ich weiß nicht, ich hab als Kind auch Lager und Baumhäuser gebaut, aber Gasflaschen hab ich nicht gekriegt. Wird schon seinen Grund gehabt haben, dass ab jetzt in dem Haus anscheinend keiner mehr wohnt. Und bloß Tabletten und Schuhe umeinander liegen. Und immer diese Wandschränke, was soll ich damit? Was soll ich mit diesen Wandschränken? Da ist nix drin. Da ist nix drin. Hello? Oh, eine Kerze. Kerzen sind stationäre Leucht... Ja, wir wissen, wenn du das mitnimmst. Was soll denn das? Was genau soll denn das? Lass mich. Lass mich, lass mich, lass mich. Kannst du das Licht wieder einmachen? Hey, mach mal Licht ein. Hey, mach mal das Licht ein. Halten. Verwenden. Ich mag das verwenden. Okay. Ah, das ist gut. Das ist gut für uns, glaub ich. Das ist gut. Also, die Steuerung ist und das ganze Movement ist ein bissel beschissen, muss ich ganz ehrlich sagen. So, kann ich da mal... Ah, lass es doch, ja, geil, bevor im Keller unten Gas reindudeln. Ja, ja. For fuck's sake, Alter, was ist denn das da? Ich bin ein Rasensprenger. Ja, toll. Herr Geisel, vergelt's Gott für den Achter. Das ist das kleinste Scheißhaus der Welt, das ich jemals gesehen hab. Alles gut, jetzt hör ma, Massi Junior übernimmt die Paletten mit, die han was wert. Was für Paletten? Lichtschalter wo? Oh. Ah. Oh, verpiss di, Alter, verpiss di. Ah, leck, was war dann die? Habts ihr das gehört? Ah, na, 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 na. Nit so mal. Warum gehn die Tier immer zu? Oh, for fuck's sake, Alter. Gib mir, ich brauch die Kerzen von oben. Oh, ich hab, Alter, ich hab Gänsehaut am ganzen Körper. Ich hab Gänsehaut am ganzen. Also, kann dieser verdammte Radio sei dummes Maul halten? Oh, ich hab am ganzen Körper Gänsehaut. Was soll das da? Warum is da immer wieder das Licht aus? Das nervt a wenig. Die Steuerung is a bissl gar beschissen. Brauch die Kerzen. Gib mir die Kerzen jetzt da. Oder habts ihr das? Ah, is das ekelhaft, Alter. Ah, is das ekelhaft. Du soll. Ja, mir müssen da nochmal runner, es hilft net. Was ist denn los? Oh, leck, Alter. Herr John Deere, vergelt's Gott. Was tut denn da so? Alter, ich flipp jetzt gleich aus, diese scheiß gestörte Scheiße! Mach ein Radio aus! Weil du wirst doch ein Radio ausmachen können, währenddessen du die Kerze rein tust. Was soll ich denn jetzt da machen? Soll ich da jetzt die ganze Zeit jetzt mit die scheiß Kerzen fallen lassen, wenn ich irgendwas in die Händ nemm, oder was? Das is doch schon mal was. Ah! Wo kann ich jetzt die Kerzen hinstellen? Da liegt nämlich. Ja, schau, danke, Leute, danke, danke, danke. Was? Wer das lesen tut, is blöd. Ja. Ah, da kann man was hinstellen. Ah, da schnauft jemand ganz. Ja, ich druck jetzt dann wirklich gleich Alt F4. Fickt euch mit der Scheiße, ganz ehrlich. Was soll das? Mach halt einmal ein Licht da jetzt! Du Kacknatter! Also rechts von mir, wenn ich da viere geh, dann rechts von mir. Ich sag, ich schwör's bei dir. Bei dir, aber mit deinem verfickten Fernseher, Alter. Mein Feuerzeug is fast leer. Was soll ich machen? Wieso macht denn die Kamera da Fotos? Was soll ich jetzt da machen damit? Oh Mann, Alter, was is denn das? Da is e Tiefkühltruhe drin! Ich mag da net reingehn. Was passiert denn da? Warum? Es gibt keinen Hinweis, welcher Schlüssel das hier passt. Ja, toll. Oh, is das hässlich gemacht, Alter. Gib mir Kerzen. Stell die Kerzen da hin. Was ist denn? Du sollst die Kerzen anzünden! Oh, mei Feierzeig is lar. Ich bin total am Ende. Ich bin total am Ende, Leit. Ich check überhaupt net, was los is. Was is denn des wieder? Ich kann doch nix sehen. Ah, jetzt halt. Oh, Glühbirndl. Glühbirndl. Mein dynamisches Inventar is voll. Ich kenn mich da net aus. Da nimm e Tass, stell se irgendwo hin. Hört sich das? Ich mag da net hin. Seht ihr das? Ich mein, wer mer nachschauen gehen müssen, ich weiß auch net. Ich fotografier die einfach tot! Was hat denn die jetzt da? Irgendwas am Boden geworfen. Was? Was is das? Spritzen! Weil Tabletten net gelangen! Kinder, wichtige Message! Tabletten han schon scheiße, aber Spritzen! Dann wird man so! Okay? Dann wird man so! Okay, aber sie hat uns noch nix da. Ah ja, die Leut, die beamt sie weg. Der Spucki, du Spucki, beam's weg, weil's wurscht is. Freilich, und jetzt? Hammer total gefickt. Oh, leck, Alter, du Fotze! Verpiss dich doch! Oh, was geht? Ja. How about fuck you? Puh. Anleitung. Und wenn mir eine scheiß Anleitung. Ich brauch keine Anleitung, damit ich weiß, dass ein kleines Horror-Dirndl mich umbringt, wenn's erwischt. Dass allerdings 10 Zentimeter hinter mir steht auf einmal, das hab ich nicht wissen können. Steht das vielleicht in der Anleitung? Na, Anleitung. Tabletten. Ja, friss so viel, wie du kriegen kannst, weil du sonst fertig bist mit der Welt. Das soll drinstehen. Puh. Puh, Alter. Puh, Alter. Tja. Wer hätte das gedacht? Letzte automatische Speicherung, meine Damen und Herren. Ja, der erste Flag ist im Stuhl drin. Hoff, bei euch auch. Jetzt ist natürlich die Frage, wie viel, dass wir wieder wiederholen müssen. Ah ja, also mir hammer da, wo mir grad ausgegangen sind. Jetzt ist natürlich die Frage, ob das wieder passiert. Okay? Also, wer jetzt nicht aufgepasst hat, Oh, leck, ich hab so krass Gänsehaut. Das ist wirklich nicht mehr feierlich. Mir lauft's eiskalt am Bugel, glaub ich. Ich hoff so stark, dass ihr Ja, aber so recht außergefunden, was ma da müssen, hammer jetzt aa net. Oberländler Geibuffet, das war d'Franziska. Frisch vom Heid, ja, ich glaub aa. Die hat da grad ordentlich. Oh, is das mies gemacht mit dem, is das mies gemacht mit dem Fotoapparat, Alter. Ach so, und jetzt geht mei Feierzeig auf einmal wieder. Das versteh ich jetzt net ganz, aber is ja wurscht. Holy moly, Kinder. Die hammer jetzt einmal im Kreis gelaufen. Maul halten mit deinem Scheiß da. Ah, da is. Was denn jetzt wieder? Hör auf mit dem Scheißton! Ah, Mister Anderster 93, puh, ja, hat funktioniert, danke. Mag ich wirklich in diese Tiefkühltruhe eischauen? Ja, gut. Ah, Babuschka. Babuschka. Hammer Babuschka gefunden? Babuschka! Mister Scotty, hol dir dei Babuschka. So, mache ma wieder zu. Mache ma lieber wieder zu, damit nix passiert. Und a Glühbirndl hammer aa gefunden. Okay, hilft uns das irgendein Scheiß weiter im Leben? Ich sag das da, wenn die Kleine nochmal umeinander steht, flipp ich aus. Wie war's denn eigentlich, wenn ma mal en Batzen Tabletten fressen? Hm? Is das nix? So, da tausche ma mal die Hand. Dann nemme ma da das Feierzeig und dann tun ma da mal noch Kerzerl her, a bisserl a Kerzerl, damit nix passiert. Da hammer aa noch mehr a Kerzerl, das nemme ma Sicherheit. Was is denn jetzt wieder? Mein Gott, dieser Drecksfernseher. Weißt was, dann bleibst du. Weißt was? Das ist doch der Tonspieler, der oben im Video gezeigt wird. Okay. Basement Rules. Oh, vielleicht sollt ma mal lesen. Basement Rules. Put the toys back in their place. No yelling. Close the TV when leaving the basement. Ask Dad for the key if you need something in the storage room. Don't try to go in the locked rooms. Do not turn off the monitor. Have fun. Okay. Wie war's mit: Leckt's mir doch einfach am Oschi. Am Oschi. Hm? Wie macht ma das Feierzeig aus? Mach mal das Feierzeig aus. Mach mal das Feierzeig aus. Weißt was, die Kerzen? Na. Die Steuerung is a bissl sehr kacke. Also keine Ahnung, was das soll, aber is ja wurscht. So, kannst du jetzt mal das Feierzeig ausmachen? Ja, nimmst du mal den Fotoapparat noch mit. Okay. Ah, Zott! Wie krass ma da mitfiebert. Ja, also ich hoff, euch geht's ähnlich und ich kann das einigermaßen zu euch transportieren. Es is schon gut gemacht, das Spiel, so is es net. Oh! Lagerraum! Dynamische Gegenstände, die für deinen Fortschritt wichtig sind, tauchen erneut im Lagerraum im Keller auf, wenn du sie zurücklässt. Zum Fortfahren mit beliebiger... Toll, dass die im Keller auftauchen. Was möcht ich denn mit dem scheiß Keller? Halten. Halten. DNC Mirror, neu, ja, is ja gut jetzt, Leit. Is gut, Leit. Chillt seine Basics. Kann ma da Licht einmachen? Howdy, ich kann leider nix lesen, es tut mir wirklich leid. Es tut mir wirklich sehr leid. Hau das Weiberl zusammen, die schaut schon so fein aus. Ja, ja. Oh, da geht's noch fein. Was is denn das wieder für a Beitel? Warum, ey, denn warum? Was is das? Ich mag, wer soll denn heit noch schlafen? Wer kann das? Was is denn das? Wer soll denn da noch irgendwie, keine Ahnung, Kinder, ich mag schlafen können heit noch? Was soll denn sowas? Also wer, warum? Was is pink und behindert? Flamingo. So. Jesus-Ding, das ins Eck schaut. Ja, da bist du zu Hause. Hier bin ich. Schreit da irgendwas rum? Ne. 2003, 20 Liter, irgendein Ölfassel, sonst irgendwas. Ja, das. Ich bin ein Rasensprenger. Ah, Mister Timcock. Alter, ich hab mir grad bis zum Gnick eigeschissen. Alter, ich hab mir grad bis zum Gnick eigeschissen bei dem behinderten Arschlochkind. Hosch mei Mitgefühl. Danke für die gute Unterhaltung. Lächelndes Gesicht mit Sonnenbrille. Vergelt's Gott, vergelt's Gott, vergelt's Gott, Leit, vergelt's Gott an euch alle an dieser Stelle sowieso einmal. Der übliche Merci an euch alle fürs Zuschauen, Für jeden Einzelnen, wenn euch gefällt, was ihr seht, dann druckt jetzt da unten nochmal kurz auf den Daumen nach oben. Der kostet nix, ey. Da muss net jeder halbe wild in der Weltgeschichte umeinander donaten. Dennoch an jeden Einzelnen von euch vielen herzlichen Dank für die ganzen Donations, für den ganzen Support, an alle neue Mitglieder, die dabei sind. Vielen, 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 vielen Dank. Ich hoffe, ihr habt halbwegs so viel Spaß wie ich da dabei. Es ist so eine kleine Hassliebe, ja. Auf der einen Seite denke ich mir, Kruzifix, warum tue ich das? Auf der anderen denke ich mir, ja, weil's geil ist. Punkt. So, kann ma jetzt da, ja, kann ma aufmachen. Okay. Ist jetzt da auch der Vorschlaghammer drin, der mir versprochen worden ist? Na? Vorschlaghammer? Na, okay. Ja, dann steigst beim Hut. Wie soll ich sonst sagen? Was ist das da? Moment. Ja, dein Kleiderschrank kannst du in den Arsch schieben, den brauchen wir nicht. Ja, zefix, wo soll man jetzt da hingehen mit dem Scheiß? Jetzt tust du mal die Kerzen da her. So. Da ist nicht so finster, ist nicht so schlimm. Nein, nein. Du, mir gefällt's. Mir gefällt's. Da feilt sich hinten und vorn feilt sich da nix. Ah, da ist zu. Okay. Dann. Na. Wie macht man die scheiß Kerzen aus? Mag das Licht vielleicht aufhören mit der Scheiße? Hallo? Warum geht denn jetzt das Licht nimmer? Nimm das Feuerzeug, nimm die Kerzen, zünd so und stell's da hin. Und jetzt gib endlich Ruhe. Nein, ich wir wahnsinnig mit der Kacke. Mach's Feuerzeug aus. Was ist denn da jetzt? Hat's jetzt da die Lampen zerrissen, oder? Ich weiß nicht, wo wir hin müssen. Ich sag dir, wie's ist, ich weiß nicht, wo wir hin müssen. Aber wahrscheinlich wieder da auße, aufe, whatever. Da wenn jetzt wieder das kleine Arschlochkind kommt, vorher speichern. Speichern, Kinder. Ach, da geht's nochmal obi. Ja, ganz toll. Aber da waren wir, glaub ich, auch schon, oder? Waren wir da nicht auch schon? Ah, ja, geil, Buffet. MIB, du das Arschlochkind blitzdingsen. Nächstes Mal hab ich einen Sonnenbrand dabei, I guarantee it. I guarantee it, nächstes Mal hab ich einen Sonnenbrand dabei und dann blitzdingst mir das Kind aus dem Leben, Alter. Aus dem Leben blitzdingst mir's. So, haben wir da vielleicht irgendwas übersehen? Eine Karten oder so was gibt's? Gibt's ja nicht. Was ist denn da überhaupt für ein Licht? Ein Baulicht. Warum brennt im Keller herunter ein Baulicht? Warum, Mann? Warum steht denn da ein Baulicht her? Ja, weißt was, Kind? Ja, na, ein Licht, na, Lichtschalter drauf geschissen, da nimmst du ein Baulicht. Baust du ein Lager mit dem Baulicht. Was soll denn die Scheiße? Ach, da kann man auf. Nein, ich hör das Kind, nein, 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 nein. Nein, ich hör die Alte schon wieder schnaufen. Hau ab, verpiss dich! Ah, Herr Grey Fox, auf ins Zimmer mit dem Safe, Beutel und Beutel machen. Was? Beutel machen? Okay. Das war wahrscheinlich ein Tipp 2, aber machen wir. Wo geht's denn auf? Lauf! Lauf einfach! Wir laufen! Wir laufen und fressen Tabletten! Wir sind mal wieder. Oh, was passiert denn? Mach die Tür zu! Was ist jetzt passiert? Ich weiß nicht, ich bin einfach mal gelaufen. Es war der Sicherheitsvollsprint. Keine Ahnung. Keine Ahnung, friss Tabletten. Friss Tabletten. Einem ins Gesicht, jawohl. Runden Tabletten, geht aufs Haus. Oh. Tony Mo, merci. Warum hängt da ein Ich hab lieber nochmal Tabletten gefressen. Aha. Ich mag des nimmer spielen! Ich mag des nimmer spielen! Was soll denn da? Ich mag da net sei! Alter, das klemmt. Ja, toll. Da freu ich mich aber, dass das klemmt. Timotte, danke dir. Tabletten in Schnauz. Ja, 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 ich fress. Fredel, geh, friss e paar Tabletten, das wird schon, ja, ja. Arbeite dran. Ja, arbeite dran. Oh Gott. Oh Gott, warum, warum? Warum tu ich das? Hilft mir das irgendwas im Leben? Warum tu ich das? Warum brennt's net da irgendwo e rotes Licht? Warum? Hau ab! Hau ab! Warum brennt jetzt da e rotes Licht? Warum? Warum? Ich seh kein rotes Licht, das wo irgendwo, warum? Speichern. Aber warum Ton? Ja, geil, Buffet. Ja, ja, wenigstens lacht der Geist, schreibt er. Ah, da hast du recht. Wozu, was ist das? Was ist das? Was ist das? Ja gut, hammer net so Gaudi da. Trotzdem verstecken wir uns sicherheitshalber mal hinterm Mikrofon. Der Durstige! Herr Linninger! Viel mehr speichern, viel mehr gut. Ja, stimmt. F5. Raute, geh scheißen, das ist die Tochter von der OIDN von Outlast 2. Oh, ja, stimmt, die, wo's am Schluss so schnell geworfen hat. Gib ihr en Leberkaskrapf, dann host paar Minuten AROAD. Es spricht sehr, sehr schwer für dieses Spiel, dass wirklich gar net recht viel passiert ist eigentlich. Ja, wir spielen aber seit einer Dreiviertelstund. Und ich bin fertig. Ich schwöre dir bei Gott, ich bin fertig. Ich schwitz wie eine Drecksau und bin fertig. So, jetzt mal abwarten. Wir rennen mal da irgendwo durch, was weiß ich. Es schaut ein bissel aus wie in einem Waldstückel, wo der Mann durchgerast ist. Dä, dä, dä. Und überall liegen kleine Stoffviecher und so. Und ich tippe ja ganz schwer auf ein misshandeltes Kind. Ja. Aber das werden wir schon rausfinden. Was das jetzt da soll, das weiß ich nicht. Aber wahrscheinlich trifft mir jetzt gleich der Schlag. Leise. Oh, scheiße, Speichern aktuell nicht möglich. Ja gut, fuck my life. Ich sag's euch ganz ehrlich, fuck my life. Fredel, vergelt's Gott für den Euro, glaub, das waren zu viel Tabletten. Ja, ich glaub auch. Das war mindestens ein Packel zu viel. Ein Händ zu viel. Oh. Ja, aber gut. Oh, ein Baumhaus. Okay, Baumhaus, Baumhaus mit ganz viel. Hey, kennt jemand diese Folge von South Park? Da, wo im Wald diese ganzen ultra cuten Viecher rumlaufen. Und wissen die noch, wie das ausgeht? Okay. Tja, Freunde der Sonne. Gibt's einen schöneren Cliffhanger als wir werden beim nächsten Mal sehen, was da oben drin ist? Gibt's einen schöneren Cliffhanger wie den? Sagt's es mir. Ob's einen schöneren Cliffhanger gibt wie: In der nächsten Folge am Mittwoch um 8 sehen wir, was da oben drin ist. So leid's mir tut. Aber das war kein Witz net. Das war kein Witz net, dass ich fertig bin mit der Welt. Ich sag's euch ganz ehrlich, Kruzifix, Alter. Kruzifix, Alter. Kruzifix, Alter. Das macht einiges, was am Freitag schiefgelaufen ist, wieder gut. Es ist genau das, es ist genau das, was ich mir erhofft hab. Ja, aber jetzt schon. Ich hab schon. Ja, geil, Biffy. Ja, ich wart doch schon die ganze Zeit auf einen schönen Cliffhanger und jetzt haben wir, ja, gut, muss ich ein bisschen vorausspielen. Ja, nächste Woche, was, nicht, nix nächste Woche, am Mittwoch sehen wir, wie es da oben drin weitergeht. Ich bin gespannt. So, jetzt können wir uns noch gern noch schnell 5 oder 10 Minuten unterhalten. Jetzt, ich weiß, was jetzt passiert. Jetzt eskaliert der Chat natürlich erst gleich einmal. Nein! Nein! Oh Gott! Schau rein, du Sack! Ja, aber ich muss ja. Hörst du auf? Nein, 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 das wird ja nicht mit. Herr Timothy, vergelt's Gott und Mister Flo, vergelt's Gott, scheiß di net so ei, geh uffi. Da geht's gar nicht so ums Eischeißen. Ich muss ja irgendwie, weißt, ich bin wenigstens so ehrlich, ich mach nicht einfach nur, ich sag nicht, ich tu nicht einmal so, als wär's kein Cliffhanger, sondern das ist wirklich eine wunderschöne Stelle, wie soll ich sagen, zum Aufhören. Und dass ihr wissen möchtet, wie es weitergeht, am Mittwoch um 8 auf die Nacht geht's weiter und dann schauen wir, was in dem Baumhäusl drin los ist. Spiel ohne Scheiß. Natürlich jetzt für die, die nicht wissen, was das Spiel ist und so weiter, ich geh da natürlich schon mit einer Erwartung rein, weil's halt ein Horrorspiel ist und scheiß mir deswegen hinter jeder Ecken in die Hosen, wenn irgendwas flackert oder sonst irgendwas. Das Spiel, die Atmosphäre in dem Spiel, vor allem wenn du's Headset aufhast und so, die kannst du mit dem Messer auseinanderschneiden. Also richtig stark gemacht, richtig stark gemacht. Vor allem ist, kann man jetzt so sagen und kann man es so sagen, es dauert recht lang, bis was passiert. Also bis wirklich einmal was passiert. Ich mein, diese Radio aus, oh, Licht flackert aus, oh und so. Die ganzen Töne, ich hoff, dass ihr die auch hört. Das wird wahrscheinlich bei euch nicht so ganz ankommen wie bei mir. Ich hab permanent das Gefühl, wenn ich irgendwo geh, dass hinter mir jemand geht oder dass über mir jemand geht oder irgendwie so. Das ist völliger Irrsinn. Und da kommst du auf Dauer, weil schon, wirst du ein bisschen paranoid. So ist es nicht. Super gut gemacht, super gut gemacht. Und ich lobe wirklich selten normalerweise Spiele. Was ist denn los mit dir? Hey, so spät. Herr Schnell! Mister Schnelle, Mister Tobi, Mister Tobi, Mister Tobi. Ein herzliches Dankeschön für deine Mitgliedschaft im Vollbier-Squad. Vielen herzlichen Dank für deinen Support und ich bitte den Chat darum, noch einmal sauber zum Eskalieren da unten mit HB Dritt, Mister Tobias, und vielen, vielen, vielen herzlichen Dank für deine Mitgliedschaft im Vollbier-Squad. Und na, Leute, ich kauf mir kein neues Headset. Hey, geil, Biffy. Okay, für die nächste Gaudi daheim zwei Backel Tabletten. Für die nächste Gaudi dahoam zwei Backel Tabletten fuadern und ab in den Keller. Ja, genau so. Achterbahn. Ist es alles, was ich grad so ein bisschen wiedergeben kann, ist, also da ist kein Geist, ja, der Typ ist einfach nur hardcore auf Tabletten und rennt irgendwo mit Glühbirndl und mit Tabletten umeinander und in der linken mit einer Kerzen oder mit dem Feuerzeug oder was weiß ich, was der tut. Also, wenn du mich fragst, da feilt's himmelweit, aber hilft eh nicht. Okay, so ein Schmarrn, na ja, kann ich wenigstens, was? Kann ich, was? Na ja, ey, kann ich wenigstens es Kaiben. Ich weiß jetzt nicht ganz, was du sagen möchtest, aber ich glaub, du gehst zum Kaiben. Kannst du gehen. Dann sag ich noch einmal zum Abschluss, wenn's euch gefallen hat, am Mittwoch geht's weiter um 8 auf die Nacht. Ja, ich freu mich auch ganz furchtbar narrisch drauf. Sag ich ganz ehrlich, wenn's euch gefallen hat, drückt da unten auf den Daumen nach oben, da würd mich narrisch freuen. Wenn ihr noch kein Abo nicht da lassen habt, dann lasst ein Abo da. Und wenn ihr schon ein Abo da lassen habt, dann drückt auf die Glocke, dann kriegt ihr mit, wenn ich live gehe. Es war mir, wie die letzten paar Wochen, wieder mal eine Ehre. Spiel ist super awesome. Wir haben jetzt wieder was gefunden, was wir wieder spielen können. Ich weiß nicht, wie lang das noch geht, aber diese Woche kriegen wir schon noch voll damit. Schauen wir mal. Und dann Zu guter Letzt ein herzliches Dankeschön fürs Zuschauen, ein herzliches Dankeschön an jede einzelne kleine Donation, an jede große sowieso auch, aber bitte hörts endlich auf, mit die zweistelligen Beträge umeinander zum Schmeißen, vor allem bestimmte einzelne Personen, die sich als fünf Personen ausgeben. Hat's lauter Verrückte, ich weiß überhaupt nicht, was ich sagen soll, und jeder einzelne andere, aber auch vielen Dank an die neuen Mitglieder, vielen Dank an alle alten Mitglieder, vielen Dank an jeden Einzelnen, der zuschaut und der's weitersagt. Ihr wisst es eh. Jedes Mal derselbe Gschmarr, is ja wurscht. Und jetzt schleichts eich ins Bett und ich hab mich noch nie so gern mit den Worten verabschiedet wie heit mit „Schlaft's gut“. Schlaft's gut. Traumts was Schönes, Triple BB, habe dritt, vergelt's Gott für dein Zwickel. Und ja, ich kann's nicht anders sagen wie: Schlaft's gut. Wird am Mittwoch sicher lustig. Wir sehen uns um 8 auf die Nacht. Jetzt haut's eich eini. Ein schöner Tag eich morgen und wir sehen uns am Mittwoch. Haut's eich eini. Habe die. Herr Schrollock, vergelt's Gott für die 229, sehr, ihr müsst mir wirklich keine Donation nicht schicken, um habe die Ehre zu sagen. Es ist echt in Ordnung, es ist jedes Mal mehr als genug und alles ist cool. Vielen, vielen herzlichen Dank. Jetzt haut's eich eini, schleichts eich. Habe die Ehre.